Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 7, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2026. Nĩna ũtanu nũndũ wa kũkomana naku ĩngĩ kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu, nĩnakwathie kana tweekĩwa yĩĩ tũkakomana ĩngĩ nĩ kenda ũsyĩthĩe twaneenania maũndũ ma ũteti ala maendee vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Kavinda kaa vatiele o myei kauta nĩ kenda ũsyĩthĩa nĩtwalika ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete, matukũ 10 mwei wa 8 mwaka wa 2027. Kalivu Ĩkũmbĩnĩ, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ũmũnthĩ ũneenany'a mũnene nĩ ĩũlũ wa mwanya wa mũnini wa president kana deputy president. Kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene kyumwanĩ kĩĩ, ũneenany'a ũũ nĩwĩthĩwe ũyũkĩla ĩngĩ. Na vala atongoi ma kuma ĩlembetanĩ ya Western methĩiwe makwĩyumĩlya na kũweta kana mwanya ũsu nĩw'o mekwenda nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based, kana kũya kwĩ President William Ruto, measya nĩmatoetye na meenda mwanya ũsu. Vau ĩtina, atongoi ma Nyanza ungu wa kyama kya ODM, mũno ũkava wa Linda Ground, nĩmethĩĩtwe matangasĩte kana mwanya ũsu nĩw'o mekwenda na nĩw'o meũmetelya mata, namo meenda silikalĩ ĩkaanw'a 50-50 kana 50 kwa 50. Na ĩndĩ twĩ o vu, atongoi angĩ ma Mount Kenya namo nĩmathingĩlĩĩte kana Kithure Kindiki nĩwe mũnini wa president, na vai ũndũ ũngĩ, na kĩvĩla kĩu nĩkĩkalwe nesa kyumwanĩ kĩĩ. Atongoi ma ngalĩko ĩsu matongoew'e nĩ CS Ruku nĩmethĩiwe mayasya kana Kindiki vai vandũ ũendete, kwoou kĩvĩla kĩu maikĩlekya. Twoka ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya United Opposition, oyu meyĩta United Alternative Government, nakw'o ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwetha ayambĩĩsya rasmi walany'o wĩ mwanya wa kwĩkũnĩa maleve kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene, na yu kĩvalũa ngalĩkonĩ ya kĩthĩwa o maimantha flag bearer, nũndũ wethukĩĩsya atongoi aingĩ nĩmekwasya kana Kalonzo nĩwe ũtonya kwĩthĩwa e flag bearer, kana nĩwe ũketha ayũĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ na ngwatanĩo ĩsu, nũndũ ona kũka kumĩlya kĩĩ umĩlye kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, andũ aingĩ measya yu Kalonzo vai ndĩi no aendaa nginya ĩlevenĩ. Wethukĩĩsya andũ aingĩ measya ũu. Kũu ngalĩko ĩsu nayo nĩvatonya kwĩthĩwa na kĩvalũa pia kya kũsakũa mũnini wa president. Kũu nenda tũsisye vata wa mũnini wa president, na nĩkĩ kĩvĩla kĩu kĩng'ang'anĩawa kĩthemba kĩu, na nĩ kyaũ kyaĩlĩte ũsisw'a, na nĩ kyaũ mũno ateti masyaasya kavinda kala veũnyuvwa running mate kana mũnini wa president. Kwoou ũsu nĩw'o ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu ũkũlye ĩkũlyo, umye mawoni ĩũlũ wa topic ĩsu ya mwanya wa mũnini wa president kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Na yu wĩtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi 23915, na mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, Facebook Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, na ĩndĩ ũikũna simũ kwĩsĩla 0792792553, 0792792553. Na yu twalike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa, na ndanamba ũlikĩa kũla kwĩ atongoi nĩmathokye. Nĩenda kũtũngĩa mũvea we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM nũndũ wa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kyathĩnĩ kya Mũtongoi Night kwĩ Wakatano ũvĩtie, kyathĩ kĩla twatwaisye vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũtanĩa myaka 5 kuma Mũtongoi TV yambĩĩa, o vamwe na kũete rasmi frequency nzaũ ya Mũtongoi FM kauntinĩ ya Masakũ, Ilovi, Kajiado, Murang'a na Kiambu na mawĩthyũlũlũko, ĩla nĩ 107.5. Kwoou andũ ma Masakũ, Ilovi, ala mũnakũlalya Mũtongoi FM, ĩndĩ nĩkĩ tũtamĩkwata yu ĩ loud and clear mũsyĩnĩ wa Masakũ, Ilovi, Kajiado, mawĩthyũlũlũko mayo kwĩsĩla 107.5? Kwoou nĩtũnethĩiwe tũyambĩĩsya rasmi kana tũyumĩlya frequency ĩsu. Na nĩ mũvea mũno nũndũ wa tũkwata mbau. O ĩngĩ, kuma Wakana na Wakatano ũsu, nĩtũnatwaisye road show. Kwa mashabiki ala tũnakomanie onthe ma ĩkũmbĩ ya siasa, ndimũkethye inyw'onthe kwa jumla, ala tũnakomanie Mũlolongo, twakomana Kyũmbi, twesĩla Masii, tweethĩana Mwala, twathi Matuu, twoka ngalĩkonĩ sya Kangundo, Tala, na ĩndĩ tũkĩte nginya mũsyĩnĩ wa Masakũ, ala tũnakomanĩie kw'o. Nĩenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha mũsyaasya ĩkũmbĩ na kũsyaĩĩsya Mũtongoi TV na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM ilungu ingĩ kĩvathũkany'o. Yu tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa na ĩndĩ atongoi. Nĩkwatya mwatinda nesa, na mwatũa nesa, kwa ngelekany'o, mheshimiwa, ndĩsĩ mwaka ũyũ ta twonanĩte o kamwe, kana twĩonana, ndi sure. Ĩndĩ twasya ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante, Erastus. Ĩĩ. Nakwa, kya mbee nĩ kũtũnga mũvea kwa Mũtongoi TV na program ĩno ya ĩkũmbĩ ya siasa, nũndũ wa kũtũthokya vaa, kwĩtha twĩ nenyu ũmũnthĩ ũũ. Twenda kũthokya ethukĩĩsya maitũ ala me isio syonthe sya Kenya ĩno yitũ, ala me diaspora, ala me Makueni, Kitui na Masaku, na kũndũ kwĩtawa Mĩtasyano, na kũngĩ kwĩtawa Sumbati, na kũngĩ kwĩtawa Ng'ola Mbaa, na kũngĩ kwĩtawa Metava. Those are the four corners sya Kibwezi East constituency, kũla numĩte. Andũ asu onthe twamathokya, na nĩnĩthaa nĩ na ĩvuso ĩnene ya kwĩtha nĩsĩ kana kwĩ kaũtũi kaitũ ke kũndũ kwĩtawa Matuga, na kwĩ andũ maitũ aingĩ me kũndũ kwĩtawa Nzũkĩnĩ, kũya Taveta, na eĩtu aingĩ maitũ matwaĩtwe kũya Kisii. Asu onthe na ala me diaspora twamathokya nĩ kana wĩthe nĩmatwĩthukĩĩsya kĩvĩndĩnĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Yu tũkwĩtha tĩineenea syĩndũ sya kĩnthĩnĩ mũno. Karibuni sana. Karibuni sana. Ũsu nĩ mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kuma kũya Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni. My brother, karibu ĩkũmbĩnĩ. Thank you, thank you. Asante sana, Erastus. Nakwa kwa masyĩtwa nĩtawa Nicholas Mwema Muli, ũla mwana wenyu mũtangwa kuma vandũ vetawa Kathiani, ũtũi wĩtawa Mangani, Ngũmbaũ, ĩla yĩyũmbanĩtye kũthũkũma mwene nthĩ. Asante nũndũ wa kũtwĩta vaa kĩsesenĩ kĩĩ tũneenany'e na ene nthĩ. Ĩĩ, tũmaee ngewa na tĩmanye ũndũ Kenya yĩendee na ũsonga mbee. Ĩĩ. Ĩĩ, asante. Thank you. And Kilonzo, karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante. Mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, eka nakwa nose kamwanya kaa nĩmũkethye na ngũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwosa kavinda kwĩthĩa naitũ na ngũmũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ na kwĩyũmbany'a kwosa mĩsakwa. Na ĩngĩ ngũtũngĩa Erastus mũvea nũndũ wa kwona nũseo tũkomane vaa tũneenanĩsye maũndũ ma ũteti. Na ĩngĩ, ũndũ nĩkaa kawaida, ngũkwete ngethi. Ĩyo nĩkomanie na shambiki waku ũmwe mũseo mũno, etawa Reverend Julius Mboka, kuma Deliverance kũya Mũthalĩ. Na ambĩa ngũvikĩsye ngethi. Wow. Nĩkwatie wasyosa. Naketheka. Ĩĩ, na tyo ũseo mũthengee nĩ kana twambĩĩsye. Kwa masyĩtwa nĩtawa Joseph Kilonzo, ũndũ nĩmũtavĩtye. Umĩlo wakwa nĩ wa Kitui West, kũũya kũndũ kwĩtawa Kabati. Ĩĩ. Kitui. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ nũkwona kaunti syonthe ũmũnthĩ nĩsyetha syakilishĩtwe, kaunti namba 15, kaunti namba 16 na kaunti namba 17. Maũndũ me sawasawa. Kabisa. Kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Yu karibu mũsyaĩĩsya, ketha nĩ ndwalika tũneenanie na nakwĩa no tũneenanie ũkatũma ĩkũlyo kana woni waku ĩũlũ wa ũneenany'a witũ ũmũnthĩ, nenda tũmanye mũno ĩũlũ wa kĩvĩla kĩĩ kya mũnini wa president, nũndũ twĩthĩtwe twĩneenea mũno ĩũlũ wa presidency, kĩvĩla kĩu kĩnene kya president, ĩndĩ kĩĩ kya mwanya wa mũnini wa president, nenda tũmanye vata wakyo mũno nĩ wĩva katĩkatĩ wa mokũlyo angĩ. Kũketha wĩna ĩkũlyo kana woni ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu, no wambĩĩe na kũtũma. Na yu nenda twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe. Malile, mbĩtĩkĩle twambĩĩe naku. Na twambĩĩa na kĩla kĩthĩwa kĩkĩtĩka ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, kyathĩnĩ kĩla nĩĩsĩwe wĩvo, kya walany'o wĩ mwanya wa presidential unveiling ya campaign platform ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ĩla ĩtwaiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Atongoi kĩvathũkany'o mavika vo, na ĩndĩ wesaĩthya yu andũ aingĩ nĩmambĩĩa kwona yu Kalonzo. Ala manasya, Kalonzo ti twakwĩtya kĩvĩla, nĩ twakwĩtya yu kĩu avikĩa na kumĩlya. Nĩnonie andũ aingĩ ũmũnthĩ mayasya, Kalonzo nũtonya ĩtha ĩlevenĩ 2027. Yu twĩneena ĩũlũ wa Mheshimiwa Kalonzo kwĩtha ĩlevenĩ 2027. Vaa twĩneenea vata wa mwanya, kana kũng'ang'anĩa mwanya ũyũ wa mũnini wa president. Ve Tifa nĩnaumĩtye ũkunĩkĩli wa vau ĩtina, na yetha yĩmwĩkĩa Kalonzo ĩũlũ katika atongoi ala ma United Opposition kwĩthĩwa flag bearer. Na ĩndĩ nĩmananenganĩte pia running mate battle, vala mananenganĩte andũ kauta, ala matonya kwĩtha mayũkitana kana mayũkitĩa mwanya ũsu. Yu twasye Mheshimiwa Kalonzo nĩwetha ĩlevenĩ, o tondũ ũtangazĩte na o tondũ mũkwasya, wĩona nzĩa ya kũsakũa mũnini wake ĩtonya ĩtha ĩilye ata? Nũndũ wasya United Opposition kwĩna atongoi aingĩ meũmĩlĩla mata kĩvĩla kĩu kya president, ĩndĩ twasye yu Kalonzo nĩwe atonya ũtũmĩa nzĩa yĩva kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata running mate ũla mũseo ũtonya kũĩkĩĩthya kana nĩmamũtw'ĩkĩthya President Ruto one term, o tondũ mekwasya? Asante, Erastus. Kĩndũ kya mbee nĩngwenda kwamba kũconfirm kana nĩw'o, ĩyo nĩtwĩyũnganie na Stephen Kalonzo wa Musyoka ũtelinĩ mũnene vaa Ilovi wĩtawa Ole Sereni, twombana na atongoi aingĩ from the whole of the country. Kuma kĩla kona twĩ na Jicho Pevu kuma kũya Malindi, Mombasa, I mean, Nyali, twĩ na former president wa LSK, twĩ na Tony Gashoka, twĩ na andũ aingĩ mũno vyũ ma kuma kĩla kona ya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, mokĩte kũkũsĩĩa kĩla kĩũlaunchiawa ĩyo kana campaign platform ya online nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na kĩndũ kyu kĩ kĩseo mũno. Andũ aingĩ nĩmatonya kwĩtha ma confusie launch ya campaign platform ĩsu na launch ya manifesto. Isu nĩ syĩndũ ilĩ tofauti. Ĩno ndĩ manifesto yĩ launchiawa, lakini yĩ nzĩa ya kũ reach out kwa the larger population ĩla yĩ nthĩnĩ wa diaspora, ĩla yĩ nthĩnĩ wa kĩla kona ya nthĩ ya Kenya, kwa nzĩa yĩ laisi kwĩsĩla mĩtandao, kwĩsĩla simũnĩ, kũthi website-inĩ, etha wenda kumya kĩndũ kya kwongela vinya campaign ya Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũkalika ũvu ũkethĩa nĩ syĩndũ sya kwĩka mĩtũkĩ mĩtũkĩ, na twakũna kĩndũ kĩseo mũno. Kwoou ndonya kwasya kana kĩ kyathĩ very successful, na kĩthelaa kũu kĩndũ saa 6 sya mũonza sya ũtukũ. Nĩsyoke nasye, kĩndũ kĩla kĩtawa running mate kĩyethĩawa kw'o tene. President asakũawa, na amina kũsakũa, ayĩsa kũkĩla, aisisya oou, ayosa o mũndũ, ayasya, "Ũyũ nĩwe vice president wakwa." Lakini katiba ka 2010 kaete kĩndũ kyu kya kwasya kana mũsumbĩ ũla ũkethĩwa ayenda kwĩtya kĩvĩla asakũe, no lazima akambaa kũtavya Akenya yo akeethĩwa mũnini wake e ũũ. Na kwa kĩtumi kĩu, wethĩa yu no lazima, etha nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ Erastus, no lazima wĩke masavu mena vinya mũno. Masavu ma mũndũ ũla ũkwĩtha e mũnini waku, lazima ethĩwe ena numbers. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Lazima ethĩwe atatũanĩe naku. Yu ta yu, for example, Stephen Kalonzo wa Musyoka ndosa Rigathi Gachagua ta deputy president nũndũ wa proximity ya Ũkamba na the mountain. Nũndũ nĩwĩsĩ kana tũvakanĩle o vaa Kanyonyo. Nũndũ Embu, nĩwamina kũlika Embu, nĩwalika nthĩnĩ wa the mountain. Kwa kĩtumi kĩu, no lazima Kalonzo aka reach out to somebody wĩ away from Mount Kenya na ũte vaa vakuvĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩvetha na kĩndũ kĩtawa regional balancing. Wĩthĩe either akosa mũndũ Mombasa, kana akosa mũndũ ngalĩ sya Western Kenya, kana akosa mũndũ kana o North Eastern, ethĩwa mũndũ ũsu nake ena ũtũĩka ũla wĩanĩte, qualifications ila syĩkwendeka nĩ mwene nthĩ. Na qualification ya mbee nthĩnĩ wa siasa ĩvinda yonthe nĩ following, nĩ numbers. Yaani, ũte na andũ, wĩthĩwa ũte maana. Wamina kwĩtha wĩ popular, wĩthĩwa ũtonya ũmanthwa. Yu ta yu, for example, nĩkyo kĩtumi ũnonie ĩla TIFA ĩna introduce andũ ala mena potential ya kũtw'ĩka running mate ya Stephen Kalonzo wa Musyoka, kana kũtw'ĩka running mate ya candidate ũngĩ, wethĩa ĩ balance, nĩ kũkoka na Matiang'i umĩla vau. Matiang'i ayĩkĩwa masavu make akasiw'a ĩ, yo numbers ila imũatĩĩe nĩ syĩkũ? Akasiw'a Kisii na andũ meana ata? Pakasiw'a nake we mwene across the country ena following yĩana ata? Pakaetwe Sifuna, Sifuna akasiw'a ĩ, kuma ĩla ũnambĩĩe kwĩka syĩndũ ii sya Linda Mwananchi na against Linda Ground, nake eyakĩte ata na following yake yĩana ata? Yu kwoou yu wasisya mũndũ ũla ũkĩte kumĩla e very ideal, na ndiũneena for the party of Wiper. Ũũ nĩ woni wakwa. Mũndũ ũla ũkĩte kumĩla vyũ, ũkethĩwa nĩ very ideal kana nĩ qualified vyũ, nĩ Senator Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, nũndũ wa the following reasons. One, nũkũrhyme na youth. Kĩndũ, andũ ala mekwĩtwa Gen Z nĩmeũkwatĩanĩa, ũkethĩa kĩthyomo kĩla ũneena nĩmekwosany'a. Number two, ena numbers, nũndũ nĩwĩsĩ kana Luhyaland kana Western Kenya, nayo wĩna support yayo, wĩthĩwa wĩna chance kĩnenange kya ũconsider nthĩnĩ wa coalition arrangement. Na number three nĩ vocal na nĩ critique wa President Ruto. Kwoou aĩ stand out kwĩthĩwa e among the best. Nũndũ yu tũkasya twose the other candidates, nũndũ wa elimination method ĩla naũtavya, tũkaia Gachagua ũtee nũndũ wa virtue ya kwĩtha tũvakene. Then twatiwa na Matiang'i, na twatiwa na the other candidates ila sya Martha Karua and the rest. Martha Karua faced the same fate na Gachagua. Kwoou tũkotiwa na Matiang'i na tĩtiwa na mũndũ kwĩtwa Sifuna. Wasya Sifuna nĩwe most qualified mbee wa Matiang'i. Matiang'i can qualify to be anything else like a minister interior kana minister education, lakini wĩthĩa bado in the arrangement ya serikali. Nũkwasya Mount Kenya twĩsa kana mwĩsa osa nũndũ wa kwĩtha tũthengeanie. But wasisya Mount Kenya is one of the vote rich region. Yes. Kula mbingĩ, yes, syĩnthaa vo. Yes. Kavinda kala ũkwasya kana Kalonzo ndesa osa mũndũ Mount Kenya. Nasyo kula sya Mount Kenya. Kĩvĩla kĩĩ kya deputy kĩthaa kĩ kĩvĩla kya kũappeal kwa mwene nthĩ nĩ kana ũkwate kura mbingĩ. Western Kenya yĩna kura mbingĩ, na Mount Kenya yĩna kura mbingĩ. Lakini ũkona wosa running mate kuma Mount Kenya, wona nayo isio ila ingĩ sya rivoti, nũndũ vatw'ĩka mumĩte kĩsio kĩva? Kĩsio kĩmwe. Na ũndũ ũmwe na nyie numĩte kĩsio kĩtawa Nzambani. Kwoou yu ketha ndĩtye kĩvĩla kya ũmbunge nĩthaa na deputy, na ndiosa running mate wakwa o vau Nzambani. Ĩĩ. Kwĩthĩwa isio ila ingĩ syonthe syambĩa kũ protest ikũlya ĩ, nĩ Raila ũthi Masongaleni nĩkĩ? Kana nĩ Raila ũthi Thange nĩkĩ? Kana nĩ Raila ũthi kũla kũngĩ nĩkĩ? Alright. Kwa kĩtumi kĩu mũndũ ũla most qualified, tũyĩsisya, tũyĩ analyze, ti objective. Ati fair, na nyie ndiĩsene na Sifuna. Mũndũ ũla most qualified ũtonya kwĩthĩwa ena national appeal nĩ Edwin Sifuna, Alright. Senator wa Nairobi. Thank you. Kilonzo, Yes. Twĩ vau mwanyanĩ ũsu, nĩngũka ĩũlũ wa ngalĩko ya broad based ya serikali. Yes. Enda twambũsye vu kwa United Opposition, Yes. no ewe Malilo ũndũ wa analyze nesa na ĩũlũ wa numbers. Yes. Asya kala wĩosa mũndũ no nginya ũsyaĩthĩa nĩwasye numbers. Kwĩanana naku, nĩ kyaũ kyaĩlĩte ũsiw'a nthĩnĩ wa masemba ano ma kũsakũa mũnini wa president kana running mate, na wasisya wathima, wasya ũkunĩkĩli ũla ũnaekiwe nĩ TIFA, nũkwonany'a kana Sifuna na Kalonzo makwatanĩtw'e nĩmatonya kwĩthwa na vinya mũnango na Malile. Easya kĩu, ũsu nĩ woni wake all the same, easya kĩu nĩkĩo kwĩthwa na vinya mũno. Kilonzo, wĩona nĩ kyaũ mũno kyaĩle ũsiw'a nthĩnĩ wa kũnyuva running mate? Ve na syĩndũ ilĩ mũndũ enyuva running mate wake. Number one, no nĩ kũsisya character ya, no nĩ ũsisya character ya mũndũ ũla mũkwenda kwosa ta mũnini wake. Na number two, umaarufu wake, kana Ũatĩĩi. Ũatĩĩi wake ũilye ata. Ũatĩĩi wa Sifuna no wave, no tele naĩ na akina Morara, yathi kũla kwĩ Okiya Omtatah, na yasa yathi kũla kwĩ kala kajamaa kanetawa Kasmuel. Ĩsu no wave ya mũthemba ũsu ya Sifuna. Ona wamĩsisya oyu nĩthelete. Na wasyoka kwoo kũla umĩte Western, in terms of seniority, nĩkwatie number six. Kũla umĩte ve mzee vocal wĩtawa Atwoli, na nĩwe wonekaa ta we kingpin wa mbaĩ ĩsu. Na nzĩ wake ve mũndũ wĩtawa Musalia Mudavadi, na tũkwĩsa kũthi vala ve Moses Wetangula, na tũkwĩsa kũthi kũla kwĩ mũndũ ta mwana ũkwĩtwa Natembeya na kwoo Wamalwa. Lakini wasya Sifuna katika mbaĩ yake, Matiti ekũya nzĩ. Ve na wave ĩsu makwasya ya Gen Z, na Gen Z kawaida ve ũndũ methĩĩtwe mailye. Nĩmakekwatĩĩa mũndũ ũla wooka to kũneena wasya woo, but that does not translate into votes. Na nĩtũmonete wa study pattern yoo, no ũmelewe Gen Z, na maingĩ wa masisyo nĩmasyokete kũla kwĩ Ruto yu, a good number of them. Position ĩĩ yitũ ya Ũkambanĩ na Ekũyũ no ĩ work in terms of numbers, nũndũ wasisya Ekũyũ me numbers, na Ekũyũ ve ũndũ mailye. Saa ingĩ mo ona mayatĩĩaa kingpin at some point. Twĩthi general election last time, manaĩ na Uhuru taĩ kingpin woo. Na kĩla mũndũ anaĩsĩ in the country, Uhuru nĩwe kingpin woo. But wasya ngalĩko ĩla naĩ Uhuru, manamĩnengie only 840 votes. Na manenge side ĩla naĩ na Gachagua na Kindiki around almost 2.9 votes. But wasisya still katika Gachagua na Kindiki, Gachagua ndaneyumĩlĩtye during last election, ndaneyumĩlĩtye taĩ kingpin wa Ekũyũ. Na ma MP monthe ma ala makũnie kula, around 31 of them, wamasisya monthe apart from six, mengemeie kũla kwĩ Kindiki. Kwoou Gachagua ndakua tawe kingpin then, nĩ kana akwate following. Oyu no twasye ena following nayo nũndũ wa sympathy, nũndũ wa kumwa kĩvĩlanĩ, na vena woo wĩna Ekũyũ. Ũla mũndũ ũla wĩ katika opposition ũtonya ũtake advantage na atũmĩa the emotions kũkwata votes. Na still ĩthĩwa no tricky nũndũ wasisya setup ya kula oyu Central, Ruto ve ũndũ walikile ku nthĩnĩ mũno, na nĩyo kĩtumi ũkwona makuanĩte 50-50. Ona mathi by election, Victor ũketha asinda na around 16 votes, 16 million, ũngĩ ona around 16. You can call that 50-50. Na ĩsu no ĩtũnenge reflection ya ũndũ vakethĩa vaya 2032. Ruto ndasya 50 Central. Either way. Ndasya, isu ndasya. So, ketha kula syoo syonthe from the current registration syĩrĩ around 4 or 5 million, na ũkumya close to 1 ala matakũnaa kula, ũtiwe na 4 million, we have 2 million each for both sides. No masavu twĩkalaa tũkũnĩte ithyĩ, tũthũkũmaa na masavu. Ketha me registered 5 million, umio close to 1 million ala matakakũna kula. Now the rest, give them 50-50. Kwoou mũndũ ũla wĩ opposition ũkwenda running mate kuma Central, e bank on maybe at most 2 million votes kuma Central. Nũndũ the rest syĩ na serikali. Na wathaũka sya serikali by then, nzeve yasyo yathiũka, sikethĩa syang'aie syathi ĩũlũ. Having said that, ũteti nũkwenda kwĩyumĩlya mũno na ũkũtembea country yonthe, especially ũla mesĩ nĩwe ũkwĩsa kwĩthĩa candidate woo. Nũndũ so far, menesa ũkwatĩanĩa candidate. Na twĩ one year to elections. Na maumĩlya candidate ũsu nĩwanĩe nĩ kwĩtũma. Ona atanetela kũtetheeswa. Alikalika kĩla vandũ Kenya. E weka yu ta mũndũ kwĩelesya. Akũthi ta Marsabit, alike Kisii, athi Mombasa, athi Masaini. E weka, as a person, nũndũ Ruto nekie last time, na nũnonie kĩndũ kyu kyoka ũmũtethya mũno. Ũtũkula tũtũ, taken of small numbers, nũnonie ũndũ sinokie ũmũtethya. Na opposition kyu nĩ kĩndũ matanesa kũ reflect on. Na syĩndũ mbingĩ kwona mekũnova vaa nzoni ya Nairobi, no sile ũmatethya mũno. Na mũndũ ũla wĩsĩ for sure, nũndũ nĩsĩ ũndũ mailu nĩmesĩ ũla for sure ũkethĩa eleveni. Twanĩe kwĩthĩa twĩmwona all over, atokoma. Na saa ingĩ ekoma nza, naku matĩnĩ amanzĩte kura. Otherwise, nĩmakwĩsa kwĩthĩa caught up by situation, na ũkwĩthĩa monthe ona mo mekwĩelewa. Nũndũ number one, Matiang'i wa mũsisya, enda ũkusya ethe flag bearer opposition. Wasya Gachagua, ĩkwani yake, aisye nũkwĩtwa Court of Appeal. And you can be sure yauma vu akaitwa Supreme Court. Ĩno ĩthĩe challenge, nũndũ ona ethĩa no tũvike election, ĩkwani yake ĩ pending, he might be allowed to vie as president. Kwoou ekethĩa atia andũ ana angĩ va mataani. Yes. Ona yatua. Yes, ona yatua, ena room ya kũthi Court of Appeal. Na yavika vu no aĩvikye Supreme Court. Nĩsĩ kwani ũndũ ĩkuaa ĩthĩa na ĩvinda yĩasa. Yes, yes. Okay. So, in the process ya kũna syĩndũ isu, no e in a position kũthi 11. Na athi 11 yu aka challenge the opposition, nũndũ ena kĩtia, nũndũ ona nĩwe katika opposition, nowe mũndũ ũla wĩna kula mbingĩ sitonya kwĩthĩa. Yes. No, ona opposition na kawaida, nũndũ wa ketha ekwĩnwa mamwatĩĩe in good numbers, no ethĩe na kula syĩ kava. Okay, thank you. Kũthi 11. Asante. Karibu. Muli. Yes. Karibu tena. Twĩ vau mwanyanĩ wa mũnini wa president. Yes. Masavu ngalĩko ya United Opposition. Na ndiũkũlya kĩ wĩ react o kĩla atongoi aa maneena. Nũkwona nthĩnĩ wa masavu ma kũsakũa presidential candidate na running mate. Nũndũ mũno twĩneenea running mate. Wasisya United Opposition, ti kĩndũ kĩtangaasa, but aingĩ measya vaa ve Kalonzo no tawe flag bearer. Nũndũ wasisya events, ũndũ syĩthĩwa syĩkũnwa, kĩu kĩtĩ kĩũtũkũnwa kwamũkĩa ũmũnthĩ. It was in the event, nĩwe running mate, kana nĩwe presidential candidate. Nũkwona kũsakũa running mate kũtonya kũete mũanĩko kana division nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya United Opposition. Thank you, thank you so much. Kana ambĩe na kwamba kwasya, number one, siasa nĩ ũndũ ũmwe na ĩla game tũmĩtaa ya chess. Chess game. Na game ya chess, wĩthaũka game ya chess, ũthaũkaa ũsyaĩtye your opponent. Kwoou ũmũnthĩ strategy ya opposition, ĩla meyĩta United Opposition, yĩendee na kũseũvya game yoo masyaĩtye the ruling coalition, ĩla nĩ Kenya Kwanza. So, decision syonthe ila makatĩsye kwĩtha maimake syĩthaa syĩ informed nĩ what the ruling coalition is doing. Now, o kĩu kĩvo, Number one, na ndiambo congratulate Wiper nũndũ wa kwosa ĩtambya ya kũ launch platform ĩsu ya Komboa, ĩla malaunchie yo, which is a very good thing, nũndũ nĩmanengie Kenyans an opportunity to be interacting with the party directly. Na ĩvinda yĩĩ nĩ ĩvinda ya digital, ĩla nĩ andũ aingĩ nĩ methĩĩtwe mena access ya information mĩtandaonĩ. Na me mĩtandaonĩ. Kwoou people can be sharing their information. Now, together with that, kĩndũ kĩĩ kya running mate nĩ kĩndũ kĩ vinya mũno, not only in United Opposition, but also in the Kenya Kwanza. Nũndũ wasisya what is happening in Kenya Kwanza, nĩ no ũndũ ũmwe na nyũmba yĩna syana mbingĩ, na ii syana syonthe siendee na kũkitanĩa ũla ũkatiĩwa, ũla ũkethĩwa vaa vakuvĩ na mũsyai nũũ. Now, together with that, wasisya ngalĩ ĩno ya United Opposition, pena dynamics mbingĩ mũno ila syĩ in play, na ila ikadetermine kana United Opposition nĩkavika 11 yĩ united kana yĩ divided. Ĩtakwatene. Nũndũ number one, nĩtĩsĩ pena Gachagua. Number two, pena Matiang'i being fronted by the Jubilee Party, ĩla mwene nĩ Uhuru Kenyatta, the former president. Nĩtĩsĩ pena Sifuna, ũla number one, he has not yet identified with the United Opposition, lakini kĩla wĩkĩte nĩ they have one message, ĩla nĩ one term. So they are united by unity of message, kana unity ya kĩla mekwenda. So ũmũnthĩ Kalonzo stands the best position kwĩtha e flag bearer wa the United Opposition. Nĩ kwĩthĩwa, number one, twasisya maturity yake ya siasa, based on how he has served the country, the positions he has served, na humility ĩla wĩ nayo, na also the aspect of uniting Kenyans, he stands the best position. Nũndũ wasisya the others, pena mũndũ ta Matiang'i, he has never held any elective position. Lĩkanja Kĩkamba yu vainĩ. Yaani Matiang'i ndaaĩsa kũsakũa nĩ ene nthĩ ta, yaani ndaũngama kĩvĩla akasakũa. Akasakũa. Kwoou nĩ mũndũ very new. Yaani nĩ mũndũ mweũ mũno siasanĩ sya ũsakũani. Aya, wasisya Gachagua, ena wasya mwingĩ mũno kwa United Opposition, lakini ena ĩvia woveewe vaa ĩtina, yendee na ũmũkusya. Na kĩla kĩngĩ, also, United Opposition maisisya Gachagua nĩmeũmũsisya na metho elĩ. Yetho ya mbee, e vamwe namo nũndũ wa kĩla kyeekĩkie nũndũ wa impeachment. Nũndũ ũmũnthĩ Erastus, keka Gachagua ndaaĩtha e impeached, ndetha e United Opposition. Etha silikalĩ. Ethe silikalĩnĩ, o aendee kwasya Ruto nĩ mũseo, silikalĩ ĩla yĩvo nĩ nzeo, na maũndũ ala maendee Kenya nĩ maseo. Lakini nũndũ wa kĩla kyeekĩkie, avuka ooka ngalĩ ĩno ĩngĩ ya United Opposition. So ĩla tasye ũmũnthĩ mavanga kana Kalonzo nĩwe flag bearer. Kĩndũ kya mbee, a decide kana akoosa Sifuna. Nũndũ Sifuna nĩ tene ena following ya Gen Zs, na ena following ya part of ODM. Nũndũ tiĩsa kũ dismiss kana Sifuna following yake entirely. Yaani andũ ala mamũatĩĩe no Gen Z meoka. Ena andũ ma ODM ala manaumie nake wĩ namo. So United Opposition yatw'ĩka nĩ kwosa Sifuna. Wĩminĩe. Kalonzo, na, I mean Gachagua, nũkũka nake a raise. Wĩthĩe nĩwakũlya ĩ, Sifuna osiwe nĩ matũmĩĩte mũtalatala wĩva. Aya, atw'ĩka Kalonzo nũkũthi ose Gachagua, namo aa angĩ nĩmeũkũlya ĩ, Gachagua na nĩtĩsĩ ũthũkũmi wake wa vakuvĩ na Ruto, na nĩtĩsĩ ona kesi syĩ vala syĩ kotinĩ, na maũndũ ma mĩthemba ũsu. So, kĩndũ kĩĩ kĩna kaũ mũno kwa ũla ũketha aiũlũkya kĩvendela kĩu kya United Opposition. Thank you. Na kĩ na kaũ mũno ũsu, bado ũkethĩa nĩ takyo kĩtumi wĩthĩa andũ aa ona ũmũnthĩ mayaaĩsa kwoneka kana nĩ mena wasya ũmwe. Nĩkwĩthĩwa pena dynamics mbingĩ, yani pena maũndũ maingĩ me maendee vu nthĩnĩ, na pena maũndũ maingĩ ala meĩsa kũdetermine we mũndũ ũla ũkũthi na kĩvendela kĩĩ aketha adeputiziĩtwe nũũ. Na ũyĩthĩa pena challenge. Kwoou, yes, pena Sifuna, ũla tũkwona nĩũkwosa demographic ya Gen Zs na yũka na ODM. Pena Gachagua ũla ũkwasya ena kula mbingĩ. So andũ aa matonya kwĩtha me united ata? Nũndũ mate united, nayo kumya mũsumbĩ ũla wĩvo kĩvĩlanĩ kũketha kwĩ vinya. Thank you. Malile twĩ ovu, ĩũlũ wa, nĩtwaneenea ngewa United Opposition, twĩsĩ ngalĩko ya broad based. Onakw'o kwĩna mwaki wa kene ngalĩkonĩ ĩsu ĩũlũ wa mwanya ũyũ. Na kyumwanĩ kĩĩ ũneenany'a ũsu nĩwumbũkie. Na atongoi ma Western, matongoew'e nĩ Wetangula, measya matoetye. Ĩndĩ Ruku amasũngĩa immediately. Amea mwanya ũsu wĩkalĩlwe nesa vyũ nĩ Kithure Kindiki. Na wethukĩĩsya atongoi ma Mount Kenya, measya, ona ma Mount Kenya East mũno mũno, akina Ruku na asu angĩ, methĩwe maitĩsye kana Kindiki avena mwanya ũsu, ona nĩmotwĩsye ona mũno mevetange. So, nake President William Ruto, nũndũ ngalĩko ĩyo ya broad based, mo nĩ mesĩ presidential candidate woo nũũ, unlike ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, kũkua bado mainesa kwamba kũmanya tũkatangaasĩwa Wandanĩ, tũkamanya nĩ nganya. Maybe nĩmwĩsĩ ĩtina wa yĩema, but Wanda mayĩsĩ. So, nake President William Ruto, kĩvalũa kĩĩ kya kũmantha deputy wake, nũndũ wasisya akina Wanga, measya kwanza mena 50-50, nengĩ sitila timu ya power. Wasisya ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ ya Western, nĩmekwenda, Oparanya nũtangaasĩte nũkwenda, Wetangula nane mekwasya nĩmekwenda. So, no ngalĩkonĩ ĩsu, kĩvalũa kĩtonya ĩtha kĩilye ata, masaũ matonya mailye ata, na nĩ mũisyo wĩva wĩvo kwa President kũdrop Kindiki? Erastus, asũngũ masya ĩ, mũtongoi nĩ kwĩtha between a rock and a hard place. Kalonzo, Gachagua na timu wa alternative government mati between a rock and a hard place. Mũndũ ũla wĩ katĩkatĩ wa vandũ vomũ na ĩvia etawa Ruto. Eka ũkwĩw'a mũnyanya wa vaa Kilonzo ayĩka masavu ma 50% paya Mount Kenya, akasya, "Ĩ 50% mbee ndĩkwatĩkana vaa Mount Kenya." No lazima tũkamba kwĩtĩkĩlana kĩu. Na ndĩsyoka nasya atĩĩ, Ruto e between a rock and a hard place, nũndũ either way, ODM ya Oburu yĩenda kũkina nza, yalea ũnengwa position yĩtawa deputy president. Alternative ya deputy president nĩ equivalent, na equivalent could be 50% ya silikali. Tũnenge maminista 10 out of 20, which is not practical. Kwoou demands isu ila syĩkwĩlĩlwa vaa mesanĩ na syĩlea kwĩanĩw'a, nĩvaketha vena ĩvinda yũmũ mũno ngalĩ ĩsu ya Kenya Kwanza. Number two, nyie nĩ sure from where I sit kana Kindiki vala ũĩ nĩ threatened. Nĩ threatened kũvetangwa ta deputy president. Nũndũ wa itumi silye atĩĩ, masavu ma Kilonzo nĩ tamo Kindiki wĩthaa atĩĩ, kana ena 50% yĩ vandũ ũtonya ũtwaĩa Ruto. Nĩ ta wamwĩkĩa masavu. Political advisor. Lakini nayo pe andũ angĩ metawa ma National Intelligence Service. Namo wĩa woo kwa Kĩkamba twametaa ma nzukũ. Tene, tene metawa special branch. Na ma evolve, matw'ĩka NSIS. Na ma evolve ĩngĩ, moka ũtw'ĩka NIS. Oyu wĩa woo nĩ kwosa nzukũ. Ona nĩ possible ũkethĩa cameraman ũyũ waku e woo. Na yu nĩmatũngĩaa Ruto report, makamwĩa ala masavu ma Kilonzo eũneenea letiũnĩ ti maw'o, amaitũ nĩ mwa. Na asu nĩmo matakengana. Asu moka ũkwĩa wĩna 10% paya. Kwoou ĩvange ndũkatĩe masavu ma Kilonzo. Yu wasisya Kindiki ndena numbers. Actually, Linda ground. Nũndũ wa Homa Bay na issues sya Wetangula, andũ asu onthe maũngene, nĩ possible maketha matonya ũrweswa numbers ila syĩna Kindiki. Nũndũ nĩ kwĩkala nthĩ makea President Ruto, ũtũvetee mũndũ ũyũ kana twĩvete. Nũndũ ũyũ akuĩte less than 20% ya Kĩĩmanĩ. Na 20% nĩ this number. Kwoou namba ĩno amĩkompeanĩsya na ĩno yitũ ya Western Kenya and surrounding areas, nithyĩ twĩ ĩũlũ. Kwoou mũvete. Yu kũvetwa kwa Kindiki nĩ wendeesyo kwa alternative government. Nũndũ Kindiki aumaalĩte aĩlĩte kumaala na arũkũ asu. Na ayumala na andũ angĩ aingĩ mũno mamũatĩĩe ĩtina ala make ma kuma the mountain. Ne mountain they get solidified behind Gachagua, nake Gachagua aimakua, aimatwaa vala ũnenda. Nĩngwenda nĩ correct point ĩngĩ yĩ vaa, new'o yaneenwa vaa. Kana alternative government ĩna hard time. Ndina hard time. Nũndũ nĩmesĩ kana kũaanĩka kwoo nĩkw'o success ya Kenya Kwanza. Kalonzo nũwetie kĩu. Kĩu nĩmesĩ. Yani, etha ve kĩndũ, nĩwĩsĩ mosete example na ĩvinda yĩla Kibaki na Matiba mokitanaa. Nĩwĩsĩ ĩla multipartism yasyaĩwe mwaka wa 1992, yasyawa oou, andũ makitie kwĩyingĩĩa Ford, kwesosyawa Ford Kenya, kwasyawa DP, kwasyawa syama mbingĩ, SDP, weethĩa ũndũ mathi matilangĩte kula syoo, nĩsyo syatumaa Moi ekata asyoka kĩvĩlanĩ. Yu ũmũnthĩ ũũ alternative government nĩyĩsĩ kana metĩkĩla kũaanĩka, automatically Ruto, ũla nĩ student wa Moi, nĩwatw'ĩka mũsumbĩ. Kwoou at whatever cost, no lazima vethe pe negotiations sya give and take. We, Gachagua, nũkwona tũvakene na Kalonzo vaa Kanyonyo. Kwoou twĩka ata? No ũlekilye nĩ kana tũatĩĩe Sifuna. Na twosa Sifuna, naku we wĩenda na kyaũ? Yĩthaa yĩ give and take. Nakwa ĩ, nĩenda ĩ maminista atano, nĩenda ma PS 10, nĩenda kwĩthĩwa nĩ prime cabinet secretary, PCS. Etha yu ta yu kĩndũ kĩĩ kya Gachagua ũkĩw'a andũ ma Kenya Kwanza mai celebrate ruling yume akĩlĩtwe nĩ kana eti kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ti w'o. Gachagua ethaũka game na silikalĩ. Mathaũkĩa game yĩkwasya atĩĩ, mũkanĩkĩlĩa, nyie nĩkwĩtya ũsumbĩ. Nĩ kana neetw'e ũsumbĩ, tĩkatatisa Kalonzo, na tĩtatisa Sifuna, na tĩtatisa ala angĩ, nenyu mũyũka ũvĩtĩla ku katĩkatĩ, nũndũ nĩtwaanĩka. Yu kwoou chances are, koti mĩtũkĩ mĩtũkĩ nĩ kũissue ruling yĩũmũfavor kana avetiwe kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ĩte kyaũ, ĩte nzeo, nĩ kana oke kwĩtya kĩvĩla. Lakini this is the position. Ũmũnthĩ ũũ Gachagua akakĩlĩwa ũnĩ kwakya, akatw'ĩkĩtye kĩvĩla kya ũsumbĩ, okĩla athekete, akaasya yu nyie, kwanza eta press conference, akaasya nyie nĩnakĩlĩwa kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, lakini decision ya United Opposition, tũkaamũa nũla candidate, na ndeũkũvitha, at the end of the day, makesa ũsettle nĩ Kalonzo wa Musyoka. Nesa. Kilonzo nĩenda ũtũmĩe ndatĩka 5. Acha kwongela, nĩthimĩte nesa ũmũnthĩ. Malile easya Ruto nĩwe vandũ vala vomũ vyũ. Na wasisya, nĩ refer bado to the ũkunĩkĩli ũla ũnaĩkĩtwe mĩtũkĩ wa Tifa. Kindiki anaĩ na 59%. Actually, nũna atongoetye na 59%, kwĩtha ĩ running mate wa Ruto bado 2027. Nake Wanga Gladys, mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, gavana wa Homa Bay, nake ena 12%. Mũndũ wĩ Mister Power Oburu, nake ena 3%, Joho 3%. Kũthi kwonany'a kana, kwĩanana na ũkunĩkĩli ũsu Akenya aingĩ bado meenda Kindiki. Nake Malile asya, Ruto nĩwe vandũ vala vomũ. Yu Malile akesa kwĩlila. Syo ĩla twaĩ nake vaa ĩtina vyũ. Akĩlila. Ĩla twaĩ nake vaa mwisho, namwĩkĩe o masavu asu na namwĩa mbee tũkosa. Na alea ũmbĩthukĩĩsya. Nĩkwatya no weelilile. Nũndũ twakũnie kura. Na twailye vaa, ngũvindĩsya ĩvinda twekalaa vaa. Na Malile ambĩa nesa, nũvũngũ kĩvĩla kyu mwĩkyona. Ruto amenetwe mũno Mount Kenya. Lakini Malile nĩtwesie ũkyosa. Kĩĩ kya mbee, kĩĩ twosie na Mũthende. Twaĩ naku vaya ũkwasya Ruto ndakakyosa. Now, Erastus, ketha ve na mũndũ wĩna ĩvinda laisi, na ona ũteũvĩngĩĩswa nĩ maũndũ ma running mate, nĩ mũndũ wĩtawa our president, William Ruto. Mũvango wa kando, vai ĩvinda ona wanewe wendo wana ata ũkesa ũvĩngĩĩsa good wife. Ũsu aminanĩwa onake kũya, na mwene mũsyĩ nĩwĩthĩawa esĩkĩe. Ruto na Kindiki mena story ya journey matembete ya kũmanza kula na ya kwa ĩvinda yasa na kwaka serikali. Na ve ũndũ andũ aa mokie o iso matonya kũka mavĩngĩĩsya Ruto kĩlĩko, na ũkethĩa yu Ruto no ethĩe challenged kũ drop Kindiki. Number one, Ruto avĩngĩĩsa Kindiki, No ĩmũ challenge mũno ona wito ũũ wĩnaw'o vaa kĩĩmanĩ. Nũndũ ũsu ethĩa nĩ mũndũ wa kelĩ kũ disappoint after Gachagua kĩĩmanĩ. Na vau ũndũ Ruto wĩsa kwĩka ĩsavu ĩsu, regardless. Na nĩkyo kĩtumi namwonie vandũ naneenie na vaya manaĩ, na ya Kindiki. Andũ asu ũkwona mokumanga, ve syũma makamanza appointment kũkwona. That is a prophecy na baraka kwa mũnini wake. Kana at some point, nĩsĩ Kindiki aka grow to a better space. Kindiki ena advantage ya kana vaya kĩĩmanĩ wa Meru metalĩkaa te kũyũmaa vaya nzĩnĩ. Nũkwelewa? Na Kenya ve vandũ twendete, na no nĩtindaa vaa ngwĩthya Mũkamba vala twendete 2032. 2027, siasa sya 2027 nĩ nzĩnĩ. Ĩla andũ aa monthe makũka meyũmbany'e makwate kura, na ve kĩndũ kĩmwe Ruto ũkwĩka. Ruto kĩla ũkwĩka nĩ kũmanza uhusiano na mwene nthĩ. Yu ona mwalea ũmwatĩĩe inyw'ĩ ta atongoi. Ona vaa Central, ũkũongoea Malile vaa Central, ve na 50 akwona ta ngũmũkenga. Wasisya constituency sya Central, si around 59, syonthe, larger from hata huko ndani, Nakuru, si around 59. Na you can imagine, na nĩmesĩ, MPs na MCAs na andũ very strong, eh? In fact, wĩna andũ asu mũvuko, wĩthĩaa ũtokwĩte thaavu, and they know they are politicians. Ũkuĩte MCA na akua MP ũkethĩa me vaa mũvuko ũtembea namo. Isu nĩ thaavu wĩthĩaa ũkuĩte. As we speak, Ruto Central nũkuĩte around 54 of them out of 59. Malile vaa, no atũtalĩle ma MP ala maatĩanĩa na Gachagua nĩ maana. You will get around five. Asu 54 no ũmatale? No nĩmatale monthe. But we no leo matala monthe me 54. Tala ala manini ma Gachagua. Wĩkĩtye no around five ala maatĩanĩa nake. Having said that, kĩsiasa ketha ũmwe no wĩke ĩsavu ĩsu wamanya. Ona kĩla kĩnatumie Ruto asinda last time. Ruto mbunge throughout, ona ethĩnwa na Uhuru, anakuĩte almost 149 MPs last election countrywide. Ndatĩka ĩmwe. Ĩĩ, sorry. Minĩa. Na mai mamũtetheesya kũkwata kĩvĩla. So, ketha nũkuĩte andũ a Central, na natwamina kũweta kana MCAs na ma MPs me mũvuko kwaku, isu nĩ thaavu ũkuĩte. So we can be sure Ruto ena ũmaathũ vaa kĩĩmanĩ. Okay. Na ndamba kũ drop Kindiki, ose mũndũ. Ose mũndũ ũngĩ. Mwasũngũ. O ũndũ Malile wasya, give and take, of course, government nĩ waĩle, na ĩtũmyanya twingĩ. Makekala onthe mevange. Ketha nĩ moka matakw'e mosa kyaũ. Ketha nĩ cabinet imanengetwe ta around four, maybe sinikilisiwe to maybe five or six. Lakini mekeke condition ya 50. Kũu demand sya ODM ti practical. Ti practical. Number one, Kenya nĩ wide. Na wasisya kĩndũ kĩla tũtũendeesye endo tũkwatane ithyonthe as a country. Kwĩ andũ ta kũu Masaini, kũu Kambani. Yo itũ nene Akamba twĩna only one cabinet secretary. Nũkwelewa? Na no twende twĩna atatũ kana ana as per our counties. Maybe from every county twakwata CS ũmwe. So woka na condition vaa mesanĩ. Ũkanalilikana Kenya nĩ nene, na kĩla mũndũ onthe nũkwenda ĩthĩwa. Ĩthĩwa. Kwoou twĩka ata? But twasyoka kwa opposition, challenge yo, matanamba kwĩ combine makwatane mamanye nũla candidate. Kwĩkĩa Sifuna mbee, ethĩa deputy wa Kalonzo, there will be a miss. Na mũika ndũkakengwe, wĩna guarantee ya kana nũkũakuania na Sifuna all through. Vindĩsya mũika ũũ now'o witũ. Na omo ala tumĩte vano. Ketha nĩ mũndũ witũ ũkongama tũkasya ũũ nĩwe witũ. Ketha nomo me Kalenjins na mekwaya kwa Uhuru. Nũnonie ta kĩndũ kĩnekĩkie ĩla Raila ũnendie na mũika. Mũika ũsu nĩw'o ũnasolaa Raila wĩ mwĩkĩe sandũkũnĩ. But the same same mũika mendie ũkoma airport na mavũsya gate nũndũ wa Raila. Till today. Vai vandũ wĩkĩaa wathi wa Raila, mũika malea kũtwĩla maumĩtye sati. So, mũika ti predictable in terms of, exactly. Kwoou wĩw'ĩ ĩsu no ĩsenze anytime, ũndũ manasenzisye, mo makumanga Raila, lakini atw'ĩka their darling. Thank you. Yeah. Mũndũ wĩ Mũli Kilonzo, Malile ve kĩndũ wenda ũweta, ũmĩĩsya vaini. Mokĩte kwaku, na ũndũ nĩsĩ ve kĩndũ ka kũũma kũla kwĩ Malile. Twĩ vau kwa broad based. Nona nũkwasya, yu nĩmo mena ĩvinda yũmũ, nake Kilonzo yasya, nĩ President Ruto ena ĩvinda ĩvũthũ pyũ, na nĩweeka masavu. Naku yasya ta ĩũlũ wa ngalĩkonĩ ĩsu kũmantha mwanya wa Deputy President 2027. Erastus, ĩsĩ kĩla kĩvoĩ, kĩla mũsyĩmi akathĩaa kakitĩ akake onetha nĩ kamosu. Nĩ kamosu. Ũmũnthĩ Malile nĩ lasima akathi kakitĩ akake, nũkwenda ũsembany'a na tiketi ya kyaũ? Na ĩsu nthimo ya Mũkamba, vai mũndũ ũneetũ. Ĩ nthimo ya Asia. The same. Yes. The same na my brother. Ba. Eka ngũtavye, in politics, ve kĩndũ kĩtawa political deception. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩtawa politics of numbers, na ve kĩndũ kĩtawa pre-election agreements kana coalitions. Na syĩndũ isu syonthe syũkaa at play. Ketha nĩ tũũlilikana ĩvinda ya elections ya 2022, mũlengo wa ũũ waĩ na Raila na Kalonzo. Kwĩ andũ maĩ ovo mpaka kwĩw'a to the last tail end. Lakini before elections, andũ asu nĩmavukie mathi ngalĩ ĩno ĩngĩ ya UDA. Na asu na ala me andũ ta Wetangula. Kĩndũ kĩla andũ aingĩ matendaa kũmanya nĩ kana politics sya Kenya syĩthaa number one sitongoew'e nĩ interest ya mũndũ ũsu we mwene personally. Ũmũnthĩ, for example, Gachagua, interest yake ya mbee nĩ we mwene ta mũndũ. Ta mũndũ. Ũmũnthĩ interest ya Sifuna, kĩndũ kyake kya mbee kĩla wambĩte ũvĩtya mbee nĩ interest yake mwene ta mũndũ. Na andũ aa nĩtũkothete kwona kana makothete kwĩtha me ngũlĩ, o ila ngũlĩ, kĩndũ kĩla kĩsenzasya nĩ mĩtitũ. Nũndũ ũmũnthĩ kwĩ andũ me Kenya Kwanza, na silikalĩ ya United Opposition makona nĩyo ĩtonya kwĩsa kwosa wona maikĩlanĩlya. Now, political deception yũkĩaa va? Yo ĩkũlyo ĩla taĩle kwamba kwĩkũlya nĩ kyaũ? Ĩvinda ya 2022, nĩteesĩ kana Kindiki nĩwe waĩ leading ta mũndũ ũla waĩle kwĩtha e deputy wa president. Ti ũlilikana kĩu? Ĩĩ. Lakini nĩ kyaũ kyatumie Gachagua oswa na Kindiki atiwa? Maybe meekie masavu meethĩa Gachagua no ta wĩ na ũatĩĩi mũnene na vinya wa mobilization, maybe vinya wa mbesa, we don't know. Nĩvo vau nakwĩa ve kĩndũ kĩtawa politics of numbers. Na nĩkĩkothete kwĩtha kĩ play na ũla ũkũka kũlika. Ũmũnthĩ, eka tũeke kũkengana. Ũkaũngamya Kindiki na ayĩũngamya Gachagua, mobilization ya andũ asu elĩ ti the same. Lakini yu nĩtũuma kwa Gachagua, yu twĩ vaa kwa Kindiki, nũndũ yu Gachagua nde ngalĩkonĩ ĩsu. Lakini wĩsĩ andũ ala angĩ me front wa, ma akina Wanga, asu angĩ. Na wĩmakombea na Kindiki yu. Yes, wĩsĩ information ĩla tũkũete vaa yĩtha yĩ informed na kyaũ, na decisions ii syaĩ sya tene. Ũmũnthĩ vena Gladys Wanga na andũ ma They Want Power. Lakini wasisya ODM ĩla ĩnatilĩkanile, kwĩtw'ĩkĩkana faction ya ODM ĩla mbingĩ, the organic one, yĩendete na Sifuna, tiw'o? Kwoou Mũsumbĩ Ruto ayĩkala nthĩ ese kũdecide yo eenda kũthi nao. Eamba kwĩka ĩsavu ya mbee nĩ ĩsavu ya andũ aa maetete namba siana ata. Athi vaya Western, vaa ve ya Wetangula, nĩvo ve ya Mudavadi na Oparanya. Nũkũi ekale nthĩ asisye mo andũ aa nĩ numbers syĩva ila maetete. Nĩ kenda ayĩsa kũtw'ĩka nũkwasya mũndũ ũũ nĩwe ti ũsupport, nĩwaĩle kũconsider kĩndũ kĩtawa regional balance. Kĩu nĩkyo kya mbee. Number two, a consider regional balance. Nĩmakesa kwĩkala nthĩ, maban ĩla yĩtawa midnight oil, na maikũlũsana nĩ kenda mese kũmanya we mũndũ ũla ũtonya kũete numbers we nũũ, na mũndũ ũla ũteekĩa vaa vakuvĩ ũtonya ũtuma tĩkwata kĩvĩla nũũ. Nũndũ ũmũnthĩ ũkamanya wĩkĩa mũndũ wa ODM, lakini mũyema kwosa kĩvĩla, kavaa ũkaema mũmwĩkĩa, lakini mũyũka mũyĩka ila syĩtawa pre-election agreements, ila mwĩw'anaa mũkasya, tondũ meew'anie na maandĩkana mĩkataba masya, ũũ tĩkamũnenga speaker, ũũ tĩkamũnenga prime minister, ũũ tĩkamũnenga kĩvĩla kĩana ũna, nake ũũ nũndũ ndakakwata tĩkamanenga ma minister meana ũna. Lakini politics sya Kenya vala ivikĩte nĩsyaĩle ũsenzya. Okay. Nĩsyaĩle kũsenzya nĩkĩ? Syeke kwĩtha syĩ informed na nyie nĩ kyaũ ngũkwata vo. Nũndũ ũtongoi mwingĩ wa Kenya wĩthĩĩtwe yu wokie wa narrow down wavika nĩ We mũtongoi eamba kũsisya ĩ, nĩ kenda nĩ support mũlengo ũũ, nĩ kyaũ kĩla ngakwata? Ti andũ ala ũtongoesye. Nĩ we mwene. Nĩ we mwene. Ĩĩ. Nĩ we mwene. Wĩminĩe mũndũ wĩ maũndũ kwa ndatĩka, seconds, kũ drop Kindiki. Yes. Kwĩna mũisyo mũnene kwa President Ruto. Hapana. Kũvetanga. Tũsyaĩtye nesa, kũ drop Kindiki ũmũnthĩ, yĩ laisi mũno kũsecure re-election ya President Ruto kũte kũmũmaintain nũndũ wa numbers. Kwoou ano angĩ meũmelya mata mwanya ũsu wake. Yes, yes. Nĩ ngalĩko yĩva ũkwona yĩna numbers ila Kindiki ũte nasyo? Ngalĩko ĩla yĩna numbers, watata kũsisya nesa vyũ, President Ruto nũkwenda ose aete ĩla card ya kũwin votes sya the young people. Na oyu ve challenge nũndũ ODM ĩla ĩtialĩte na ĩla yĩ broad based maina numbers. Tatasũsya organically. Ĩngĩ, ndisa ũlilikana kyumwa kĩnavĩtie, Tom Ojienda nũnaisye ĩla maĩ na ũla mũkutano, nĩmaspendie over 200 million kũmobilize andũ. Kũmaanisha andũ asu mookĩte mayaĩ kyaũ? Mayaĩ original. Ai, oosa ngalĩko yĩva? Na numbers asu ma mũika ũweta. Nũndũ aingĩ ala mũũweta kwa ODM mena Linda Mwananchi. Kĩla nĩsĩ, Ruto atonya kwĩsa kwosa mũndũ already wĩ united opposition. Wow. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte kidogo, nũkĩte soma maũtũmani maku na mawoni nthĩnĩ wa nenya, oyu nũkĩte vu. Ndiũsoma oyu nĩ kwa kũlikany'a mũsyaĩĩsya kana nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa kũng'ang'anĩa mwanya ũyũ wa mũnini wa president. Na atongoi nĩmaendee na kumya mawoni moo, naku we wĩasya ata nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ? Tũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Facebook nĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ wavika nthĩnĩ wa Facebook, enda ũshare, kũshare no mana, no vuo kũshare, ũsethĩa nĩ washare kwa groups, washare kwa account syaku, kwa page yaku, nĩkenda ũsethĩa twaneenania kwa wingĩ. Na ĩndĩ wathi YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ. Na nĩngwosa simũ nĩ 0792792553 ĩtina wa ĩvinda ĩte yĩasa. Malile wĩasya ata? A minute, a minute. A minute. Yes. Kana tũsongea mbee. Ruto ena options itatũ. Option ya mbee nĩ mũndũ wetwa Kindiki ta deputy president. Option ya kelĩ nĩ mũndũ wetwa Gladys Wanga. Option ya katatũ nĩ ũla ũkĩtha e former governor kana current governor wa Kirinyaga, Anne Waiguru. Akalekya Kindiki nthĩ, akosa Anne Waiguru wĩthwa akũna zero sum work. Nũndũ andũ asu nĩ ma the same area. Akalekya elĩ nthĩ, na ĩthi kwosa mũndũ wetwa Gladys Wanga, nayo mountain, ĩ kĩĩma kyonthe nĩkyombanaa kya solidify, kya reject. So either way, nũkũ lose. Now, ĩ point ĩla ngwendaa kũete nĩ yenu. Nĩenda kũtavya mũndũ wetwa Kilonzo kana ĩla waasya kana Ruto ena ma MP mũvukonĩ, na ma MP mailye thaavu, na ma MCA. Ndĩsĩ Kilonzo asomete political science yĩva. Nũndũ it is not true, ma MP maingĩ kuma ĩla makũnĩie ĩla finance bill ya 2024, makũna kura ya yes, na masyoka ĩngĩ makũna kura ya kũimpeach Gachagua, ĩ ground yoo mbee nĩyaaie. Twathi kĩĩmanĩ kĩya, twendaa tũkethĩa ma MP ala me na andũ na ala aligned to Gachagua. And that is the truth. Now, how do we measure that? Tũmeshaa kana ala me na Gachagua nĩmo me na andũ ĩla mathi ground. Ũkew'a aya ma line wa Ruto maishautiwa down, angĩ makasembanw'a. Yu ta yu nũnonie kĩndũ kĩla kĩnaĩ Kĩkũyũ, ĩvinda ĩla Gachagua manaendete Kĩkũyũ constituency kwa Ichung'wa, who's the majority leader, wethĩa nĩ demonstrations za kũĩva mataili. Kwoou ndonya kwasya, you are wrong kwĩtha wĩkwetye elected leaders, nũndũ most of the elected leaders actually ti popular mbee wa andũ ala mate asakũe. Yu ta yu nĩenda ũnengane mfano wa Malile na current MP wa kũla numĩte. Ndeũkũvitha onoke ka rating silye ata, wĩthĩa Malile ĩũlũ wa Jessica by far. Na e ĩũlũ vemaanisha nĩ na value nene vala ve Kalonzo mbee wa Jessica. Kwoou siasanĩ kwĩthaa kũilye atĩĩ, ethĩwa Erastus nĩwe popular, nĩwe wĩkw'o, ti mũndũ ũla elected. Yu mwathi mwakua andũ ala elected, mũyasya yu nĩ thaavu. Mwĩthaa mwendete ũvalũka, nũndũ namo andũ ala mena potential ya kwosa ivĩla mena numbers, mbingĩ si behind them. Aya. Kwa kĩtumi kĩu nĩendaa ndũsĩ react to my reaction. Nĩ point of order. Nĩ point of order. Nĩendaa kũminia kwa kwasya atĩ Gladys Wanga atindĩaa kwasya ĩ, ODM yumĩte from ne south of Sahara to north of River Limpopo. Etha ayĩ emphasize kĩu nũndũ maineritiie ODM kwa Raila. Na Raila aumĩte Kwale, akathi Kilifi, akathi kũndũ kwingĩ North Eastern, akathi Western Kenya, akathi kĩla, akoka Nairobi. Ũkethĩa nĩwe dominant. Kwoou yu, Wanga ethaa aĩthĩrĩte mũndũ ũla weetwa Ruto, aimwĩa, wavũa ngũĩ, nũmanya nake Kindiki aumĩte vaa Tharaka, akavika mũvakanĩ wa Meru. Na ndaumĩte north of River Limpopo to south of Sahara. Ithyĩ ta ODM twĩ anene, twĩ larger than life mbee wa Kindiki ũyũ ũkwenda kũkua. Kwoou yu Kindiki nĩwalekilw'e nĩ kana alekw'a akwatane na Ruku, akwatane na Gachagua, na Ruto, yĩnũka yake ĩkesĩla vau. Kilonzo. Malile ndĩsĩ kana nũtwĩthukĩĩasya ele mũsyĩ. Yĩla nde vaa ĩkũmbĩnĩ Malile nĩnosaa time. Mbalo, nani, Erastus, eta eni vaa nĩnosaa time kũmethukĩĩsya. Nĩkwatya wĩ vaa mũsyĩ nũtwĩloelaa. Nĩnĩeletye vano kana Ruto as we speak, vandũ vala ũte na kula, na kula ila ũte nasyo no 50% nĩ Ũkambanĩ na Kĩkũyũ. Malile, kau no wandĩke vandũ, nĩ kana ũkandilikany'a twakomana vaa. Na wĩkekĩa vandũ nesa. Kĩkũyũ nĩtwamina ũweta kana ena guarantee ya over 50%, na vaa kwitũ Ũkambanĩ, I can tell you, Kitui, Makueni, na vaa Masakũ. Malile asya ĩ, elected leaders aingĩ ti ma kwĩkwatw'a. Yu Malile ala namũtavya nĩtwekalile vaa na Malile sũngĩ naneenie kaĩndũ ketawa intellectual illiteracy, na akachambua mũno. Kwanza, nĩwĩsĩ nĩ mũsomi, na asomete kĩsũngũ kya Shakespeare, na nĩesĩ syĩndũ ino. Kwanza akachambua na aketeta debate. Malile namũtavisye, kwanza andũ maingĩ Malile nĩmoevie na nĩ masomu. Na nĩmoonie finance bill ya 2024 yakũnĩwa ũkora na yekwa manipulation. They know that. Na nĩmesĩ MP ũla wonze wavotie that finance bill, ũsu nĩwe mũkombozi really woo. Finance bill ya 2024. Ĩndĩ wĩthaa vau. Moni, moni, nĩnaelesye Malile, Malile ũvatite. Nĩ kana tũ save time, eh? Erastus. At seconds, sir. Erastus. Yes. Finance bill ya 2024 was the best document ever. Ona vai ingĩ syaĩsa kũka sikanano na ĩsu, lakini yavũiwe na manipulation na siasa mbingĩ na andũ mamyananga. Nĩmatatie kũkũnĩa ya 2025 the same. But no nĩ ũndũ bado wĩyumisye na athi a preach kũla kwĩ andũ na melewa. Yu ũkekwĩw'a, and I'm sorry to say this, nũnonie ona mũtongoi witũ ĩvinda ũnetie kanini ka notion ka leasehold. Na yachambua ethĩa kaethĩa vai kĩndũ ta kya mũthemba ũsu ta kĩu. Isu nĩ notion ila yatũmie 2024. And that is what I said, intellectual illiteracy. Andũ nĩ masomu, okay, lakini ũkwĩthĩa mekwenda kwĩsomea finance bill, makweka kwetewe syĩndũ syoo. Asante. Still, Nina. Kenyans la mayo nĩ mesĩ. Na nĩ kĩtumi nĩkalaa vaa ngwasya ngũkũlya atongoi aa maitũ ma Ũkamba. How on earth can you place, you can place William Ruto here na Gachagua here? No kwa advise Mũkamba atie Gachagua. You can never do that. Even in terms of decency na elite, nĩwene Ruto is a bit decent. Na nĩvo twanena ũkusya Akamba twamatwaa kũla kwĩ Ruto. Kũtwaa Akamba kũla kwĩ Gachagua nĩ kũmasya. Nini. On this sense, kwimbichwa kwa Gachagua, mũndũ ũla mũsomu nĩ mũĩ, nĩwĩsĩ kana that was good. The guy is not healthy for this country. Syĩndũ ila ũkũneena na syĩndũ ila ũkwĩka ti syĩndũ sitonya move this country in terms of the line ĩla tũkwenda ta nzĩ tũthi. Nũkwelewa? So syĩndũ isu ilĩ ũkwasya kana ve andũ vaa matakakũnĩa ma MP nũndũ wa syĩndũ isu. Kwĩ andũ masomu malile me vaya nzĩ na nĩmene syĩndũ isu. Masya finance bill nĩmakona that was good. Masya Gachagua kwimbichwa nĩmakona that was okay. Ah, no. Yeah. Thank you. Nĩalika mũno. Nĩona wĩna. Nenda ũkũlya, ĩte ĩkũlyo ngwenda ũkũlya both gentlemen. Nĩwetie ngewa ya Atifa. Yo 24% ĩ president ũkwatĩte yumĩte? O kũla kwĩ Akenya. Kũla kwĩ kyaũ? Kenyans. Kwĩ ala Kenyans manakũlw'a makũlyo. Nenda ũkũtavya kana Kenyans ũmũnthĩ nĩ syĩndũ mbingĩ ila iinformĩaa ũndũ makakũna kura. Number one, Ve kĩndũ kĩtawa ethnicity. Masiasya mbaĩ, makũnaa kũlingana na ũkavila woo. Onetha mũndũ ũla woo. Onetha mũndũ ũsu. Actually, kwĩ ala masasya onetha nĩ mũthũku, nĩ witũ. Nĩ witũ. Nĩ witũ, e mũthũku, nĩ mwana witũ, e mũthũku. So, twaĩle kwĩtha ti so blind, yaani twaĩle kwĩtha tĩte kwona syĩndũ imwe sya mũthemba ũsu, ila tũkũanalyze voting pattern ya 2027. Nũndũ ũkeethĩa, yes, kwĩ mũndũ ũkokĩla we aendete kũkũnĩa President Ruto, nũndũ nĩ wa kwoo. Ve mũndũ ũkokĩla aendete kũkũnĩa Kalonzo, nũndũ Kalonzo nĩ Mũkamba. Kana Gachagua. Kana Gachagua, nũndũ Gachagua nĩ kyaũ? Nĩ wa kwoo. So, syĩndũ isu nĩsyo twaĩle kwĩtha tĩitavya Kenyans, tĩkamea ĩ, ũla wokĩla ũkakũne kula, amba kũsisya we mũndũ ũla ũthi ũkũnĩa, nĩ kyaũ ũkwĩte kũsenzya Kenya yume vala yĩĩ. Okay. Ĩ level ĩla ĩngĩ. Thank you. Yeah. Atongoi, nĩenda yu kwa ndatĩka nini vyũ, nĩ kenda tũsome feedback, twĩw'e na mwene nthĩ measya, nũndũ inyuĩ tiwa mwaneena syĩndũ mũno. Nĩenda kĩla mũndũ atũmĩe ndatĩka 3 ĩkũlyo ĩno next. Wasya 2022 malile, masembano maĩ mavyũ mũno kya Kindiki na Gachagua, nĩtwĩsĩ ũndũ kyaendie. Nginya Kindiki wethwa at a point, kwanza wamba ũthata, e mũlilikene. Nginya aumie press, e mũthatu mũno nũndũ wa kĩu. Ĩndĩ ĩtina wesa kũthi ũndũ vaendie nũndũ Kilonzo yanaweta kana President Ruto na Kindiki savalĩ yoo ĩthĩtwe ndaasa. Nĩtũlikana ICC, Kindiki e wakili wa Mheshimiwa Ruto. So, 2022, the same to Azimio. Mheshimiwa Kalonzo nĩwokie a drop ambitions syake, na andũ ma Wiper mũno, na Akamba aingĩ moona yu Kalonzo nĩ automatic kwĩtha running mate wa Azimio. Ĩndĩ kĩu kĩyeethĩwa na ĩtina esa kwĩtĩkĩla. Karua nĩwe woosiwe. Ĩndĩ andũ aingĩ saitha nĩmekwasya, keka Kalonzo nĩwe woosiwe, twĩtha twasindie. Karua nĩwe watũvalũkile. Wethĩthĩa ve na kĩnene. So, mbalile ĩkũlyo nĩ, kĩvĩla kĩĩ kya mũnini wa president nĩkĩ kĩng'ang'anĩawa kĩthemba kĩu na vata wakyo mũnene? Nĩkĩ kĩ vata mũthemba ũsu? Nũndũ wasisya 2022, the two camps, kĩvĩla kyaĩ na vyũvĩ mũno, ĩ battle yaĩ ĩũlũ mũno, mũndũ ĩ Malima. Nĩwĩsĩ Erastus no lazima ambe kũmanya kana founding father, Mzee Jomo Kenyatta, aĩ na vice president wetawa Kibaki. Yes. Na Kibaki ĩvinda yĩmwe, at some point, nĩwesie ũtw'ĩka president. No lazima wĩsĩ, wĩsĩ kana Moi aĩ o vice president at some point. Na ese ũkatw'ĩka kyaũ? O president. President. Kwoou wasisya ĩsu already nĩ precedence ya kana waĩ vice president, chances syaku sya kwĩsa kwambata ũtw'ĩke president nĩ real from precedence. Ĩsu nĩ point number one. Kĩvĩla kyu kĩkang'anĩanĩawa nĩ kĩu. Yu wathi mountain, wĩthĩa andũ ala me Aruku na ala angĩ me vakuvĩ na Kindiki meona me president in waiting vala ve Kindiki. Kwoou mew'a mayenda kũea mũndũ woo. Namo andũ aya me Western Kenya, namo mew'a makosewa mwana woo ta Gladys Wanga kana o mũndũ ũngĩ yoyote, makosewa nĩ Ruto. Na Ruto aisecure re-election, wĩthĩwa nake mũndũ 2032 ena chance ya kũtw'ĩka mũsumbĩ. Ĩsu nĩ shortcut. Ĩla Stephen Kalonzo wa Musyoka waĩ vice president wa Kibaki, ithyĩ tweew'aa twĩ in waiting. Tweew'aa teteele tũkakosa kyaũ? Tũkakosa kĩvĩla. Lakini card ya tribalism yoka into play, ma short change mũndũ wetwa Stephen Kalonzo wa Musyoka. Martha Karua, ĩla wapikiwe nĩ Raila, apikiawa nũndũ wa kĩndũ kĩtwa the gender card. Nũndũ Raila asiasya kũ create margin, wĩthĩe nĩwatia Ruto na kĩndũ. Lakini akona Ruto aendete kwĩkĩthya Kindiki interview na ayĩkĩthya Gachagua interview, ose ũmwe katĩ woo. Both of them were men. Kwoou nake Raila aamua kũ deviate from that tradition ya kwosa aũme ta ma vice president kana ma deputy president, ose kĩveti nĩ kana wĩthĩe gender card nĩwe wasemba na nyaũ, wasemba nayo. That is how Stephen Kalonzo Musyoka aĩ the most qualified walusie kwĩthĩwa e vice president, e deputy president wa Running mate wa Raila. Running mate wa Raila. Now, finally, Yes. Andũ aa me Mount Kenya nĩ andũ methaa me very strategic. Very strategic. Ona oyu as we speak, kĩndũ kĩu kya Gachagua kya kũtwaa ĩkoani kotini, no strategic. Ekĩte masavu ma ũmũnthĩ ũũ Kalonzo wa Musyoka atw'ĩka flag bearer. Akathi akosa mũndũ weetwa Sifuna ta running mate. Na ayũka vaa ayasya tondũ nĩmwanenga Sifuna kĩndũ kĩĩ, nakwa nĩenda maminista, na nĩenda ma PS aa, na nĩenda kwĩthĩwa nĩ chief, nĩ prime cabinet secretary. Nĩ coordinate government activities syonthe nthĩnĩ wa Republic of Kenya. Vetha vaimaanisha, ũmũnthĩ ũũ akalea ũkĩlĩwa nĩ koti, ndahold public office. Na ovisi wa Prime Cabinet Secretary nĩ public office. Kwoou ndetha qualify. Kwoou syĩndũ ila Gachagua ũnĩkũkitĩa, ti syo ila ya Kilonzo mene. Kilonzo ene syĩndũ ingĩ, ene kũima Kalonzo. Kilonzo ene kũima Kalonzo. Na ithyĩ tene success ya Kalonzo through Gachagua akĩlĩtwe, nũndũ nĩw'o ũkĩsa ũka mesanĩ moke wĩkata, moke kũdebate ĩũlũ wa kĩla kĩkata ũtonya kũ take home. All right. Na ndatĩka itatũ syatũmĩka nesa, Kilonzo. Ndũmĩa ndatĩka nesa all the time. Malile. Nĩlĩ vaa, ninye mũndũ ũla nĩ vata mũno na Kalonzo vyũ kũmũsinda, inyw'onthe ala mũkwatĩatĩanĩa nake. Number one, ĩkethĩa nĩkwataa mwanya wa kwĩkala vakuvĩ na Kalonzo, na ũkethĩa wasya wakwa no umate kũu wĩ, o imethĩa methũkũma Ruto. Na nĩthĩa nĩsĩ Kalonzo ethĩa either e deputy president kũla kwĩ Ruto, twetelete kĩvĩla kyu Ruto amina, tũkyose ta Mũkamba. Lakini nũndũ wa Malile kũmwangaisya na kũmũtwaa ũu, na kũmũadvise naĩ, na kũmwia at the wrong side, nĩyo kĩtumi twĩ ũla vaita Akamba. But tũkokomana syĩndũ isu nĩnakũnengie mwanya. Vaa mwisho tũkatwĩkalya vaa namo nĩ kana tũkũlany'e. Yo Kilonzo na Malile nũũ ũla waĩ na vata na Kalonzo in terms of kũmũguide? Number two, Kalonzo delivered 2022. Ĩkethĩa mekie mistake ya kwĩkĩa Kalonzo ta deputy, margin ĩla Ruto namatĩte na 230 something, or rather 240 something, ĩthĩe na double to 500. Nũndũ asya ekwĩwa ala Gachagua nani, Martha Karua wetie around 840, na margin ĩla twasindie nayo, ĩkethĩa Mũkũyũ ndaona candidate wake 11 mekũna 850 ĩsu. Kũu syĩthĩa syasyokie kũla kwĩ Ruto. Nũndũ nĩko kwĩ Uhuru waete namba sya Mount Kenya. Uhuru no aplay a role. Sisya aĩ o kingpin. Ona kũu Ũkambanĩ no aplay a role. Nũndũ Mũkamba kwona Uhuru me kĩndũ kĩmwe na Kalonzo. It was a mark. Na nĩyo kĩtumi wonie kula sya Mũkamba syathi vakuvĩ almost the whole basket. Ila syatilile no isu Ruto asindie nasyo actually. Twasya asindie either no Ũkambanĩ kana Bungoma. Nũndũ Ũkambanĩ akwatie 230 something. 250. Na kũya akwatie o the same Bungoma. Na isu nosyo syamũnengie ũsindi. But ĩvi ĩkethĩa kyaĩ otherwise, nũndũ block ya Kalonzo yaĩ sure bet, ĩmaanisha ĩkũyũ nĩmo mareduce syo ila 850 syasyoka ngalĩko ya kwa Ruto. Kwoou margin ya ũsindi ĩthĩa ĩ nene mbee wa ũndũ yailye. One minute. Kawaida, katika kũsakũa deputy, oyu ve kĩndũ tũkeyosisya umaarufu wa mũndũ. Na wasya katika timu ĩĩ ĩna Kalonzo, ndĩsĩ Malile mevangĩte ata, nũla ũtonya kũmadeputize nesa. But mwenda kwosa kĩvĩla kĩĩ, and of course vena kaũ, manzai mũndũ wa kĩĩmanĩ. Na mwakwata mũndũ wa kĩĩmanĩ, ketha no mũkwate kula isu ingĩ sya other regions, mwĩthĩa mwĩ cover. But ũndũ masavu mailye Malile, kaa still no wose, no cannot. Opposition, no ĩtũkeomĩta mbaa matũ, no ĩle ũvikya 3 million votes 2027. 3 million. 3 million votes no sile ũvika 2027. Ala masavu makwa. Nake president aivikya kyaũ? President akakwata over 14 million. 14 and 3. Twĩ vana, it is on camera, you can record this. It is recorded. Yes. Opposition naile ũvikya 3 million votes. But president akavĩta na over 14 plus. Ndatĩka syaku syathela, asante. Thank you. 3 minutes. Yes. Nĩwatũnengane kũlya ĩũlũ wa kũng'ang'anĩa kĩvĩla kĩĩ. Mũno nĩ kĩng'ang'anĩa wau, na twanengane example ya 2022. Yes, kĩvĩla kĩĩ kũthetwa. We digest kĩla Kalonzo waminĩa nakyo. Kĩvĩla kĩĩ kũthete ũng'ang'anĩwa mũno vyũ na nĩkwĩthĩwa wa proximity ya vala kĩ ĩ position. Ũndũ mũthana wa vaa waisye, kĩvĩla kĩĩ nĩkyonekaa tayo step ĩla ya kwa cent yĩ vaa nthĩ nĩ kenda wambate kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ. Lakini ĩla me vaaya mekwĩka masavu ma ũla ũkadeputize kana ũla ũketha e mũnini wa mũsumbĩ, play ĩla yĩthaa yĩvo kana kĩla kĩthaa kĩendee nĩ we ũetete kyaũ mesanĩ. Kĩu nĩkyo kĩthaa kĩ key. Mũndũ ĩla tũmwĩkĩaa na nĩwe ũkethe deputy, yo kula ila ũetete siana ata, kana mbesa ila ũkĩte nasyo sya ũmobilize andũ siana ata, syĩndũ isu isyo informĩaa mũndũ ũla ũkalika. Now, my friend vaa nĩaw'a Vangai nĩ more famous than the sitting MP. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo. Lakini ndĩsĩ kana wĩthaa e life kana dynamics sya syama syĩthaa syĩ brutal saa ingĩ. Na Nĩwendaa kwĩtha wĩsĩ kana, yes, no wĩthe wĩ popular vaaya, lakini ũyemaĩsa ũkwata ĩla ticket. Kĩla kĩvo, ĩla mwekala ta kyama kya Wiper, na ĩla mũthantha vaa wekala, mekala ta kyama kya UDA, tavyai atongoi asu reality ĩla yĩ vaa ground. Reality ĩla yĩ vaa ground nĩ andũ ma siasa mekũna siasa, mũka promise andũ tũkeeka, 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 lakini mũyema kwĩsa kwĩka. Na andũ nĩmoĩvie. Na nĩkyo kĩtumi oyu, Erastus, most Kenyans nĩ confused. Nĩ confused nĩkĩ? Maikũ support silikalĩ, lakini vaa kwa United Opposition maikwona ve matumaini. So me vau katikati. Nĩmwona silikalĩ ĩĩ nĩyookie na manifesto maĩ maseo, yĩtavya andũ ũndũ ĩkeka na ũndũ ĩkaumya mũndũ wa nthĩ mwambati vaa ĩũlũ. Lakini nĩtwonaa ũmũnthĩ mayaumya andũ vaa nthĩ mamaete ĩũlũ. Vandũ va bottom up, yakĩtie ĩtha yĩ up bottom, na andũ ala maĩ middle class yu ona onthe nĩmanatw'ĩkĩthiw'e maskini nũndũ wa koti ila syĩkumya. Aya, matata kũsisya vaa kwa United Opposition, vai mũndũ ũkũ come out clean akasya, "Ũũ nĩw'o tĩkwenda kwĩka, na ũũ nĩw'o tĩkekĩa mwene nthĩ, nĩ kenda tũnye Kenya vaa yĩĩ, tĩmĩete level ĩla ĩngĩ." Kwoou Kenyans nĩmakatisye kũsisya, lakini meĩtha me confused. Okay. Maikwona vaa ve matumaini, na maikwona vaa ve matumaini. Nũndũ kĩla tĩendee nakyo nĩ ĩla tĩtaa political rhetorics. Ila sya ũvande wa silikalĩ wasyo, opposition, mairespond, mayasyo, o kũkĩta ũtũngĩthanasya ndeto, lakini maikũtavya we mwene nthĩ, okay, nĩtĩenda kwĩka ũũ nĩ kenda tũkĩlye nthĩ ĩno yitũ. Thank you. Yu atongoi, mwekai namo twĩw'e ene nthĩ namo measya ata ĩũlũ wa ũneenany'a ũũ witũ. Mbesethĩa tũineena matakweti ũũ witũ, lakini nĩ mashabiki mekũmbĩa siasa twĩthaa namo, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi, na nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha wendee na ũtambĩa naitũ na mwĩthukĩĩsya. Lilikana, ĩkũmbĩ ya siasa ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na nĩendee na kũlilikany'a kana Mũtongoi FM yu maũndũ nĩmaĩlĩte vyũ kwa ene nthĩ, ekali ma kaunti ya Masaku, ekali ma kaunti Ilovi, Kajiado, Kiambu, mawĩthyũlũlũko mayo, nũndũ wa kwata frequency nzaũ ya 107.5, 107.5, na ĩla nĩ frequency ĩkwete nesa vyũ vate swaa. Kwoou, ethĩwa wĩ shabiki wa ĩkũmbĩ ya siasa Mũtongoi FM, no ũkwatie 107.5 wĩ ngalĩkonĩ ĩsu. Ma Kitui, frequency ĩtũaa vo ya 103.3, 103.3 FM. Asu nĩ Kitui, mawĩthyũlũlũko kũya Mwingĩ kw'onthe. Na ĩndĩ wĩ Makueni nĩ 100.2, 100.2 FM. Ĩsu nĩ Mũtongoi. Na yu, eka tũsome maũtũmani, nĩenda kwambĩa na Facebook, na ndithi YouTube, na ndisyokethya kwa 23915, na ndiosa simũ syaku kũu ĩmwe kwa ĩmwe. Eka twambĩĩe, ve mũndũ ũkwĩtwa Anthony Musyoka, easya kwa kũlya Malile nĩwie eĩtye ũseneta wa Makueni. Nĩw'o Malile sũngĩa kĩu oyu? Ti kyaw'o. Aya. Isu nĩ propaganda. Aya. Nĩ detractors ila sinavũaa Malala. Twamina kĩu. Nicholas Muthoka easya nũtũkwatĩtye ĩmwe kwa ĩmwe ngalĩko sya Thika, Lang'at. O Lang'ata Nairobi, naku andĩka Lang'at. Lang'ata Nairobi twĩ ĩmwe, David Kimunya, Obadia Mũtĩsya akasya kya Makueni kĩna mwene nthĩ, Honorable Senator Maanzo Makueni, o, esu esũngĩte kĩu kya ngewa sya senator. Ngũlilye Kilonzo, mbesa sya Ruto mũndũ aya ko wĩthaa. Ndengwa ko wĩ, ehe. Ko wasya. Eugene Muli, kethya atongoi asu onthe, na sana sana Nicholas, na wĩmwĩa nĩwe twĩkwetye atũokoe andũ ma Kathiani. Jackson Kithuka easya, ketheka mũno Erastus vamwe na atongoi asu maitũ. I prefer Kalonzo Sifuna ticket, Matiang'i Interior, Karua Chief Justice, Gachagua Prime Minister. Ateo ve ĩkũlyo nĩnakũlĩtye Mister Malile ya Kalonzo akalea kũtw'ĩka flag bearer. Ithyĩ ta mbai twosa tũkeka ata? Malile note down ĩkũlyo ĩsu. Samson Musyoka easya, Erastus kethekai mũno wĩna atongoi asu, ateo Kilonzo mũteti ũsu wa UDA namwona ĩkũmbĩnĩ mwa nĩw'aa woo nũndũ ethwaa na ũvũngũ mwingĩ ta ĩthe wake Ruto. Kĩtoo Junior, kethĩa atongoi asu onthe na sana sana Nicholas. Asu nĩ nĩnasoma. Erastus nĩ ĩkũmbĩnĩ na nĩenda ũkua mĩsakwa ĩ yakwa kua vyũ mũndũ ĩnzio kĩlũa. Tavya. Andũ aa ma Ruto ta Kilonzo maye mbesa syene, maimũkenga ena ũatĩĩi, ĩndĩ ũsakũani weekwa makeevitha nũndũ wa nthoni ngalĩko sya Eastleigh ya Base Jackson, Samson Musyoka. Jose Kilonzo is always smart. Factual analysis. Benjamin Mulinge. Nake Nzioki Lũ akasyoka akasya, kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ kĩ maeonĩ ma mũnyambũ na kĩi laisi kuma vau ve Ruto. Ruto ese siasa na ĩvyũ kĩvĩla kĩu akakyosa kwakya ta simũ. Ũvinzani mamanthe maima maũlika UDA yoosa kĩvĩla ĩngĩ. Nake Kĩlei asya Kalonzo amanye kwambĩĩa oyu nginya ũsakũani kĩĩ kya kũsangĩwa nĩkyo kĩũmũmina. Na ĩndĩ Malile nĩkwatĩĩa na clarify ĩũlũ wa kyathĩ kya mũthenyanĩ wa ĩyo. Nĩwĩsĩ andũ aingĩ makyosie ta kyathĩ kya ũsangĩwa mbesa. Aiĩ, kĩĩ nũndũ kĩĩ nĩkyo kĩ mĩtandaonĩ kĩĩ kyathĩ kya ũsangĩwa mbesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yeah. Na kwoou nĩ kĩndũ kĩlikile ene nthĩ aingĩ mayasya kĩu nĩkyo kĩĩtwa. Nĩngũ clarify further. Ĩĩ, nĩkwatĩ ũsu ndanew'a tũyambĩĩa. Nũndũ ũyũ ũnaweta kĩu kya mũthenyanĩ wa ĩyo. Etha nzome ũtũmani waku mbĩtĩkĩle nzome wongĩ. Going through Kalonzo Musyoka's presidential campaign website, hapo my record section reads like a, wanena naĩ we Kelvin Njogu. It's just like, okay. Mũndũ ũnĩtwa, nasoma ũtũmani waku. Ai, ũsu yambaĩ yayo. Aya, kani refresh ĩngĩ ve ũtũmani ũsu ngũsoma na wamba kwa nũkwasya. Okay, Eras watu wa, hebu nione. Mtu anasemaje Ruto atapata over 14 million na Kalonzo a less than 3 million? That's grossly unrealistic. Okay. Following live from China, Kalonzo President, Gachagua DP, Matiang'i Prime Minister, Sifuna Speaker National Assembly, Martha Karua Senate Speaker, Maraga Attorney General, the rest cabinet ministers, if they don't adopt this scheme, they will lose. Ũsu etwa Yohana Kamwele. Okay, syĩtwa ĩsu ĩngĩ ĩvu nĩ top country. Nĩ yasa mũno. Tũsoma masaa makathela. Kenya kiongozi anaweza toa Ruto kwa Kenya, eh? Kenya kiongozi anaweza toa Ruto kwa kiti bana. Wasya ata? Wandĩkĩte ndĩsĩ wendaa asya hakuna ama yuko sijui. Ni well tuned outer wĩtethye massive, lakini huyo wa UDA hayuko serious. Ũsu etwa Chris Maingi, yasya ngalĩko sya wĩtethye. Na ĩndĩ yu nĩenda ũsoma maũtũmani ma YouTube, atũsembe YouTube nĩ kenda ĩsĩthĩa nĩtweanany'a maũndũ nesa nesa. YouTube twambĩĩa na kwambĩĩa na ũla ũtũmie ũtũmani wa mbee, ũla ũtũmie maũtũmani ma mbee vaa ĩũlũ. YouTube nĩ Mũtongoi TV, Sũkũ FM Official. Ve mũndũ ũkwasya Erastus, no tweteele Mũtongoi FM kũ Marsabit County. We, syekalaa Marsabit, Sosipita. Twĩsoma nonge wĩsĩ kana twona tũvika Marsabit. Ĩndĩ kwa oyu, no tũkwate online, www.mutongoifm.co.ke. No wĩthukĩĩsye masaa 24. Na ĩndĩ kamwana Dan ngalĩko sya Kitui na wasikiza, asanti. Tuko ndani ya ukumbi sana. Mũteti wakili, DP Sifuna is the best one. Mutiso Vaati, Kilonzo hajui siasa, wewe ni one term, and Ruto ni one term. Na sijui unafanya nini hapo. Ndio boys, listening from Thika. Ũsu nĩ Ndio Boys. Ũsu nĩ watie mwini. DP nĩona no Sifuna, Musyoka Jackson, Kalonzo na Sifuna na Kalonzo Gachagua nũ ũla ũkatuma Kalonzo asinda. Ũsu akũlĩtye kũndũ Malile. Ũsu wĩtawa John Mbithi, nake Doctor John Kamwelu Mutinda, World Cup manenos, by the way, students are burning schools because of World Cup. The time zone is not favoring the schools. They want to go home to watch peacefully. Government should note this. Ũsu kwanza yamba kuma kĩla tũneenea. Tũtavya ĩ. Amanyĩw'a mew'a sukulu nĩkĩ? Menda ũthi wona World Cup. Nĩngũlikana nĩ sukulu. Na nũndũ ĩnaumie sukulu. Ĩnatolokaa kaikochi World Cup. Na ĩngĩ naĩ naumie, mwalimũ kaombatĩĩa. Lakini ndĩsĩ kana kĩu nĩkyo kyaw'o. But yu, nye yu ta mũndũ. Ndiavetawa mũvĩla. Kalonzo Sifuna, kwa woni wakwa nĩona no masinde kĩvĩla kya ũsumbĩ. John Mbithi. Ruto saa hii hana watu, wacha kudanganya watu wewe. Ũsyĩtwa James Musyoka. Nake Evans Mwanzia, Kilonzo ground yathũkie na Ruto nĩ one term. Eka ũtinda ũyĩtũkathĩa atĩ Ruto ena MP aingĩ. Erastus. We, naku ndwĩsa asya atongoi ma ngalĩko ĩmwe maikambĩla yĩtwa nĩ kwĩa twĩthaa twĩanene maũndũ vaa ĩkũmbĩ nĩ kenda ũsĩthya kĩla woni nĩtwethukĩĩsya. Kwoou ti ũseo tũkethukĩĩsya woni ũmwe w'oka, ũseo tũkethukĩĩsya mawoni kĩvathũkanganyo, nũndũ kĩla mũndũ e entitled kumya woni wake, ena ũthasyo wa kumya woni wake. Na katiba kaitũ nĩketĩkĩlĩtye Kilonzo Ruto ni rais juu hatukuwa tunamjua vizuri, but now tunamjua sana. Ũsu etawa Paul Musyoki asya Ruto ete mwĩsĩ nesa yu, na ĩla ĩngĩ tũyamwĩsĩ. Lewis Kitheka, ambia Kilonzo aache uongo, niko Mombasa na huku ni one term. Mimi ni Mkamba na siwezi enda kwa Ruto, sisi na ni Kalonzo. James Musyoka, Sifuna best candidate. Paul Munyoki, Meshack Mwithi, Kalonzo tosha. Ambia Kalonzo tuko nyuma yake, liwe liwalo. Alafu kesho Gachagua asijaribu kukubaliwa asimame 2027. Aya, sasa kwa kule kana Kilonzo no akũnĩe Ruto kura, ĩndĩ nĩkĩ Kilonzo ũtonaa nthĩ na nĩona ta mũndũ mũsomu? David Mutinda, ũsu MB, AMBK, hiyo ĩtamũkawa ata? AMBK, Erastus ambia Kilonzo, Ruto atashindwa na over 2 million votes, maikaamini. 3 million itakuwa ya Ruto, 14 million itakuwa ya opposition. Ruto hana kura. Dennis, Dens Conventures Limited, Erastus Kilonzo ekane na ũvũngũ na ũnĩ, tupatane Kabati. Dennis Musembi incoming, ũsu ete kĩvĩla kya MCA ngalĩkonĩ ĩsu. Kilonzo ũnĩ mũkomane Kabati ya mũtumĩa ũsu. Salimia Nicholas Muli, tuko naye hadi 2027, Kathiani MP, Kelvin Njogu, Raphael Munyao, andũ ma Ruto maikoma nũndũ nĩmakengie nĩ nthĩ kwĩsĩla makanisanĩ, nĩkyo ũkwona maithi kĩla vandũ mekua mbesa sya kũonga ene nthĩ. Kethĩa atongoi asu na ĩkũlya Kilonzo ameneaa Kalonzo kyaũ na no wa kwoo. Ehe, Kilonzo ũsu nũngĩ wayasya ũmenaa Kalonzo nĩkĩ? Na kwanza ũtw'ĩka nĩ wa kwenyu kũya Kĩtui, andũ ma Kĩtui ũtw'ĩkaa nĩmo aingĩ matendeaa Kalonzo ũseo. Isu ti ndeto syakwa, nĩ sya amwe ma ene nthĩ. Erastus watinda nesa kwa kũlya Kilonzo ethaa Kenya yĩva kweli? Akamba tũkwatanei. Keni Musao, oh, Mũuo, sorry. Erastus tave Kilonzo, kethĩwa ti kĩvũthya, mũvĩsĩ nowe ũtonya kũkomboa nthĩ ĩno. David Mutinda, na vĩsĩ Kilonzo vau andũ mendaa ĩtha me serious. Mũia Eric, na ĩndĩ mũndũ wĩ Dafamo easya, huku Kiambu ni one term. Salimia sana Nicholas Moli, nĩnasoma ũsu. Na ĩndĩ wa mũthya easya, ground ni mbaya, one term. Etawa Nicholas Mwema. Right. Na ĩndĩ ũsu nĩ namesake waku, Nicholas Mwema. Kana ĩndĩ nĩwe watũma ũtũmani? Tiwa. Aya, nĩendete ũsoma motũmani ma 23915, vala ũtũmaa ũtũmani vate mbesa ũũtilwa, nũndũ twĩthaa tũkũĩvĩe, nũndũ wĩ mũtongoi, na nĩnũkĩte kwosa simũ ĩtina wa ndatĩka nini. Mwambie SKM, yeye ni next president, Ruto with capital letters ni one term. Ndũnaweta ĩsyĩtwa, watũma ũtũmani vaa ndiĩthaa nene ĩsyĩtwa yaku kwa ndaĩa, ndavye wĩtawa ata na umĩte va. Erastus ambia huyo jamaa wa UDA hakuna kitu anaongea iko na maana. Mwambie ajue Ruto ni one term bila break, na umwambie hata yeye ni one term, ni smart boy tuko, kutoka Machakos. Yu kethĩwa nĩ kwenda kwakwa, o kethĩwa nĩ kwenda kwakwa, mũnini wa Kalonzo ethĩwa senator wa Nairobi, Edwin Sifuna nĩ Julius Musyoka kuma Kambu. Nake mũndũ ũkwasya atongoi onthe kethekai na Kakũmũtĩ tuko ndani, twose mũsakwa nĩ Malo. Sio ngalĩko sya Kakũmũtĩ. Nĩ kana ka Raa. We, Raa ũsu tita ũtonyaa mũno. Ũsu etawa kana ka Raa kuma ngalĩko sya Kakululo. Mimi nasema Kalonzo ako sawa, juu Kenya venye inaendelea vibaya, Kalonzo ndio ataokoa Wakenya. Erastus ketheka no ikethĩa atongoi asu onthe, nĩtwekala nthĩ twose mũsakwa. Kũte ĩkũmbĩ kũi siasa, kĩvĩla kya DP kĩna thĩna nũndũ ona cost kwa Hassan Joho no meũkyenda Sifuna nũtonya ĩthĩa nĩ nokyo ũkwenda, meaning Kindiki e thĩnanĩ, na ĩndĩ Kesi ya Gachagua nĩtonya ete confusion, ngethesye mashabiki onthe mpaka silent listeners nĩ Chairman Ngelani. Asante sana Chairman Ngelani. Erastus Ketheka, nĩnasoma ũtũmani ũsu wa mũndũ wĩ Chairman Ngelani. Nanga ũtũmani wa 23915 ũtũma vate ndĩvi, na vai mbesa ũũtilwa nthĩnĩ wa ũtũmani waku wa tũma kwa 23915. Mwandavĩsye Malile atĩĩ, Kenya ndia nĩsyathelile vyũ, na Kenya ni kubwa kuliko viongozi, na 2027 tutachagua viongozi, sio wanasiasa. Kazi ya Ruto ni kutunyanyasa sisi wa Kenya, aende home. Kalonzo akichukua Sifuna, he will be ready to win election for 2027. Kalonzo tosha, Ruto aende home. Nĩtũnoie nĩ kũkama nthenge. O twĩsĩ nesa iyuma yĩia. Watũma ũtũmani wete ĩsyĩtwa yaku. Ndeto sya Malile nĩ nzeo mũno na nĩ mũndũ mũĩkĩĩku, ona yĩla wathũkũmaa kũu kwitũ Mbooni e admin, wathũkũmie nesa Kyalo Mbaitũ wa Kĩkĩma. Oh, wathũkũmaa Mbooni? Administration mbĩtu ya Kĩmwana? Yes, yes. Oh, all right. Nũngamie Mbooni on the east and west. Admin, eh? Erastus ngethesya atongoi asu onthe, na ũyĩtavya Doctor Kalonzo Musyoka, ona akosa running mate wĩva, ndesa kũsinda President William Ruto. Kĩla kĩngĩ ngũlĩlye Malile Honorable Maanzo aendie va, ekania ala maũndũ make nĩ David Mateli kuma vaa Mbooni. Mbona tunaĩ na Maanzo vaa wa kyumwa? Na Maanzo nũnetisye wekĩo katikati wa wiki mũtandaonĩ. Na nona mũtaa Malile ma komenti maimwĩa mate kwĩanĩwa nĩ wĩkĩo ũsu. Anyway, isu sya Makueni nĩtwetela twone syaumya mũthya ata. Mũtongoi TV nĩ Kĩtheka Nguthu kuma Mũtitũ wa Ndoa, nĩkwatĩsya nĩmovanga timu ĩsu ya ũlei nesa na kũtembea kũu Mũtitũ na nũũ mone ũndũ kwĩna thĩna wa malelũ. Osa Ndindi Nyoro vala watwaa Karua speak, oh, eh? Karua speaker wa Senate nĩ Kĩtheka. Yasya ose Ndindi Nyoro na Karua either speaker wa Senate nĩkwatĩwe yasya ũu. Mwa serikali inatuletee maendeeo ma Ebola, ĩndĩ wakikataa kusikia sauti ya Wakenya, wajue hata Wakenya ipatie kila Mkenya milioni 1 kuenda home ni lazima kwa. Oh, yasya silikalĩ one anengane 1 million kĩla mũndũ akenũka, makenũka, aende yasya maendeeo ala makũete kũu nĩ ma Ebola. Salimia viongozi hao sana, bado ni mazoezi tu kisiasa bado, na tuko karibu kumaliza miaka 5 na bado koti iko juu sana, iko juu na serikali inakataa kuongeza Wakenya, au inataka kuongeza Wakenya Ebola. Mwa ground ni one time, one term tu. We, alright. Ũsu nĩnasoma, eka nose motũmani angĩ. Ndatĩka 1 ya ũsoma motũmani na ndiosa simũ. Kwoou ĩyũmbany'e nũkĩtosa simũ syaku. Erastus kethĩa atongoi asu vau ĩkũmbĩnĩ, ũvoo wa Deputy President wa Mheshimiwa Kalonzo nĩ kana Honorable Edwin Sifuna nĩwe waĩlĩte ũnewa mwanya ũsu, nũndũ ena kadi inya sya mwanya kũtetheesya Kalonzo kũsinda ũsumbĩ. Number one, regional balance, East and West, significant Luhya vote. Number three, most Nairobi vote. Number four, youth and disgruntled ODM, that is Luo following. Daniel Ngovia, engeleko sya Eldoret. Nĩkwate maleo yũ naweta kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Kalonzo tosha, ũsu nĩnasoma, kana ona ũla ndanasoma, aingĩ nesa ĩthĩa mũtũmĩte motũmani kĩsio kĩo. Alright, mwambie SKM ni yeye next president. Ũsu nĩnasoma. Ruto one term in capital letters. Aya, Erastus ngethi sya atongoi asu na ngũle Kilonzo asomete mpaka va mwĩe one term nĩ Joseph Matheka. Erastus ve Kilonzo MP w'onthe ũsakũĩtwe na UDA 2027 nĩ mũsyĩ nĩ Joseph Jasho. Ngalĩko sya Ĩkũngũ B, njĩsĩ vu nĩvaveta vau. Mwa Ruto ni one term na alishindwa na uongozi akaingia kwa siasa baada ya miezi 5. Mwa hata anasiasa Ebola inakuja Kenya ndio afurahia Wakenya wakufe haki. We. Patingwa MP ũkũsyoka, ũsu nĩ ũvũngũ. Kilonzo akathĩnĩa Ruto. Akathĩĩa Ruto na nĩ Ben Kĩteme nĩ ngalĩko sya vaa Mavoko. Ve ndeto atũmĩa vau itatamũka kĩsevenĩ. Mwandavĩsye Malile atĩĩ, sĩ nzomi. Aya, nũkĩtosa simũ yu. Maũtũmani vo mwatũma maingĩ mũno, nĩaĩtye ndatĩka 1, ĩndĩ eka nĩsomewa angĩ anini vaa. Kĩthũku ĩkũmbĩ yĩ sawa, kethĩa atongoi asu mwĩe Kalonzo milioni isu itatũ nĩsyo sya Ruto. Kalonzo nĩwe mũsumbĩ 2027 kwakya tene, mwĩe tũbet. Nĩtawa Apostle Dan, e ngalĩko sya Ilovi. Mũthũkũmi wa Ngai nũseo akwĩa mũbet. Nĩ Roro Kyaro kuma Nguni Mwingĩ, nĩ kĩlasi ya newe UDA, nĩngambatwa nĩ hasira pressure. Ve woo mwingĩ kwona mũndũ atiũnga serikali na ũvũngũ. Nĩ Anthony Mũtĩsya wa Ĩvĩngonĩ, Mũtitũ wa Ndei. Nenga Kalonzo break ya mwaka. Kethĩa atongoi asu ta Malile nĩ mũndũ witũ tũmwĩkwetye mũno Kibwezi East, nĩ makaũkĩe ma ngalĩko sya Katũlye. But mwana ũsu wa UDA eneena na kĩvũthya, mwĩ a style up nĩ Prince Eli, Maku, Mangu. Maku, Makufai, Maku atano, eh? Maku atano ma ngũ, ndinakwatya. Mwa Ruto anajipenda kuliko Wakenya, hata akiongoza miaka 100, ukweli Kenya haitasonga mbele hata kidogo. Mwa anachekelea Wakenya wakiumia na uongo mtupu. Erastus, ni aje huyu jamaa anasupport Ruto? Amekunywa nini? Oka vaa twamũnenge kĩw'ũ na kaawa, yu ndyĩsĩ kana ve kĩndũ kĩngĩ wanywa. Nĩ Mũlwa Mũsyoka kutoka Kitui. Na ĩndĩ eka nĩsome wa mũthya nũndũ wa masaa. Maisye makausũĩsya na sitũ. Oh, kura, ũng'ei wa kura, bilioni 14 syuma va mauta me ĩũlũ ũu? Kau ka Kilonzo ka kwasya 14 million nĩkaetete pain mũno. Yu nĩenda kwosa simũ. Nĩenda osa simũ. Director Kelvin, nĩkwatĩwe mũseo. Yu tũnengelele simũ. Natavya mũsyaĩĩsya no akũne simũ kwĩsĩla 0792792553, 079 na 792 553, 0792 792 553. Kũu ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM, namba ĩla mũkũna simũ nĩyo ĩsu, mũikakũna ĩla ĩngĩ ya kũya redionĩ. Ĩsu nĩyo tũkwosa simũ vaa ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV ĩkũmbĩ ya siasa. Kwoou, Kelvin, nenda simũ yu, nengelelye simũ. Alright, nĩna simũ ĩ. Hello, Mũtongoi. Mũndũ, ndiũmwĩw'a ũsu. Hello. Hello. Nĩnene nao. Ndikwĩw'a nesa, Bwana Kĩthũku. Nũmbĩw'a, Jackson? Hello. Ĩĩ, nũmbĩw'a? Bwana Kĩthũku, ndiesĩ watinda o nesa. Ĩĩ, natinda nesa, ti owe. Nĩw'a sauti ngalĩko yaku yĩ na mathĩna. Ĩĩ, lakini no ũnengane woni tũkwĩw'a nesa. Hello. Ĩĩ, neena. Aya, nĩnĩnokwĩw'a kwa vaasa, eka nĩneene pointi syakwa. Bwana Kĩthũku, eka nĩkethye Bwana Malile vau, na ngĩkethya mũtongoi ũsu wĩ vu katĩ, lakini Kĩlonzo ndimũkethya. Asante. Bwana Kĩthũku, tweethĩiwe na ĩvinda yũmũ mũno. Andũ asu Kĩlonzo kuma Kitui nĩwũkaa vu ũtũthekeea. Na kũka kũtũthekeea vu na ũtũtavasya Ruto akavĩta na 14 million. Kĩndũ kya mbee ĩta twavĩtisye nzĩa, nũndũ yu yĩtawa ĩkũmbĩ ya siasa. Na yu ĩkũmbĩ ya siasa we yasyaa vayĩ kĩndũ wĩtasya, nde kĩvĩla wĩtasya. Asyaa okĩte kũĩvya mwene nthĩ. Vu twĩthĩaa tũkĩte kũĩvw'a, ĩkũmbĩ ya siasa yĩthĩaa siasa. Kwoou ethĩwa ti wa siasa ndakambĩle kũka, oke ĩkũmbĩ ya siasa twĩthĩaa na ũtanu. Woni waku yu? Yu woni wakwa nĩ atĩĩ, kĩvĩla kya deputy president kĩthĩaa kĩ kĩnene. Kevumbo kĩla wasya. Na ti kĩvĩla kĩnini. Na ĩvinda ya Kalonzo yĩĩ wakwataa kĩvĩla kya deputy president, tũyathi na new constitution. Na nĩkyo kĩtumi wonaa andũ maingĩ metinda makwasya Kalonzo eethĩie deputy president, lakini ndaatethya Ũkamba. Kwa oyu ve na maendeeo maingĩ mũno nũndũ deputy ena kĩvĩla kĩla onetwe, ovisi wake ũla onetwe, na maendeeo ila ũtonya kwĩka maendeeo, ena sauti oyu kũliko ĩvinda ya tene. Kwoou kĩla ndonya kwasya kana kĩvĩla kĩla ũkwona kya deputy kĩkũusanĩsw'a, o kaũ ũla wĩ UDA, o na nĩũtonya kwĩthĩa wĩ mũnene mũno ũvĩtũka ũla wĩ katika United Opposition. Okay. Nũndũ wa kwĩthĩa kĩndũ kĩmwe mena mwĩw'ano, na mena taamu ĩmwe makwasya mo menda kyelelo kyoo kĩnene mambe kwamba kwĩnũkya ũla wĩkalĩle. Ĩĩ. Navo vaya wasisya president aendee na ũthaũka na numbers asisye vala ũtonya ũkwata kĩndũ. Ĩĩ. Na Mount Kenya amba ũmanya Kindiki vala wĩ ena nzeve, nũndũ Mount Kenya ndikwona ona eka na 50%, 25% ndesomyona. Asante. Na wasisya Nyanza vaya nao kwa Oburu nake ũmanye andũ asu maikũnaa kura. Na ground ve ũndũ ĩkwasya bwana Kĩthũku. Ĩĩ, ithyĩ nithyĩ twĩ na kula kũu ground. Na tavye Kilonzo, o vala we wamakomane Kabati ũnĩ, ewe ale kũka ũvusa vau nini, nini hotelinĩ ũsu wa vu Kabati. Mwĩoke nakwa alowete syĩtwa ya kyama kyũkwasya atĩ Kitui, Ũkambanĩ Ruto akakwata 50%, ona 10% ndĩoneka. Asante. Ndĩoneka. Nĩa Kilonzo, tafadhali, twendete vandũ vathũku neke kũka kũtwĩkĩa ngoo sitũ woo. Tweteelete, twĩna kura. Oyu bwana Kĩthũku twĩna kura. Tavye Kilonzo vyũ, na ndakambĩle kũka ndaspi. Twĩmwendete vu naume vu. Nde kĩndũ ĩthĩawa kĩte o tũtavye. Asante, asante Kilonzo. Nĩthĩa nanena ndeto mbingĩ nini Kĩthũku, lakini nũndũ nĩ vata naku, eka tũikatavye Kilonzo naĩ. Aume vu nũndũ twĩmwendete kũmbini ya siasa. Ndatũtethasya. Asante mũndũ Jackson. Na ĩndĩ, kĩwĩo kĩseo. Asante. Na ĩndĩ siasa nĩ syĩthaa syĩna mĩrengo tofauti. Kũu, ta Jackson kuma Kiambu, ndilikene syĩtwa ya kelĩ. Lakini yu mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya nĩ kana vaa siasanĩ, ĩsaĩthĩa ve ngalĩko ĩna, ve ngalĩko ĩna. Ve o mũndũ ũngĩ ũkwĩw'a mawoni ma Kilonzo me maseo, ũngĩ ũkwĩw'a mawoni ma Malĩ mate maseo. Tio siasa nengĩ. Anyway, aya, kĩla mũndũ na mawoni ya make. Twose simũ ya kelĩ. Wĩna simũ ya kelĩ, mũndũ wĩ Kelvin? Sorry, naendela simũ ya kelĩ. Naendela simũ ya kelĩ, ve mũndũ ũkwasya etwa Chris Maingi Kiembeni, asya, "SK Mwandi Sifuna for president, UDA one term." Yes, Kelvin? Hello? Hello? Ndikwĩw'a mũndũ, ndikwĩw'a mũndũ vau. Hello. Hello, mũtongoi. Wĩ mũseo? Ĩĩ, wĩtawa ata na umĩte va? Hello. Ĩĩ, wĩtawa ata na umĩte ngalĩko yĩva? Nĩngũkwĩw'a mũtongoi. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a. Nĩtawa Julius Kilonzo Musyoka kuma Tũlũnyũmba Masinga. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Thank you sana, nĩ vamwe ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Nĩ support Ruto na itumi tofauti. Kĩtumi kĩmwe kya support Ruto nĩ atĩ, Ĩĩ. Tũlosa silikalĩ 2021, maisha nyie ta kwakwa nĩ na family maĩ momũ kidogo. Ĩĩ. Nũndũ ta nĩngũkumbũka mauta ma lita ndiũwa around 600 maũya. Mũtĩ wa kĩvanga nĩ nao wa 220, saa ii nĩ 150. Ĩĩ. Mũtu wa ngima waĩ na thĩna o na vala naithyĩ twĩvĩte. Fertilizer ta wa 7000 kasinila. Ĩĩ. Saa ino tũũneena, ĩla nini Nyota kwĩ kũndũ yanenganawa na nĩnasukie all the country wide. Kenya, kĩla vandũ Nyota nĩnatembeie, lakini kwĩ kaunti syanengawa Nyota tene. Saa ii mwasisya tũteũkũna siasa sya mana, kĩla kaunti yĩ na project ya national government. Endeea, endeea. Yu kwoou nyie nĩ na itumi sya kwasya Ruto two term, tũteũsisya mĩlengo ya syĩndũ ingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nyie kwoou nĩ support Kilonzo ũsu syĩtwa, ĩĩ, na nĩ kwa two term. Okay. Ndĩsũvwa na kula yakwa yĩ vau. Asante. Wasya umĩte va? Thank you. Mũsyaĩĩsya ũsu yasya umĩte va? Thank you. Wasya wake ambĩĩa vu mbeenĩ wĩ ndwĩ mũseo nesa. Ĩsu nĩ simũ ya kelĩ, nenge simũ ya katatũ. Simũ ya katatũ nĩ yaũ? Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Sasa. Ĩĩ, nĩnena nao. Mũzee. Nĩ mũseo ti owe? Akwa nĩ mũseo vyũ. Umĩte va na wĩtawa ata? Neenete na ũla mũtumĩa ũkwĩa mũndũ nũsũngĩa, mũndũ nũkũmena ũnaisũngĩa kĩw'ũnĩ asya nũmũlũkĩlya kĩtoo. Mũtumĩa ũsu wĩ va? Kanjo Kyalo. Ĩĩ. Ĩĩ, viwe. Kana amũkethya mũtumĩa ũsu wĩw'a ayũndie. Ĩĩ, etawa Kilonzo. Nũndũ nĩw'a ainena na ndimanyaa mũndũ ameneawa kĩ e kyamanĩ kĩla kyake wĩna vata nakyo. Yĩla ũkwasya mũndũ ndwaĩlĩte ũneena nake na e kyamanĩ kĩla wĩw'aa ayenda, nũũmũlikya vala we ũkwenda. Ũu nũtonyeka. Kenya kwĩ ũthasyo wa kĩla mũndũ kwĩtha No lasima tũvevaa twendanĩte. Lazima ndiũmena tũvevaa TV-nĩ ya mũtongoi. Kana letiũnĩ. Yes. Kwoou tweka ũmena nao mana, mana vate kĩtumi. Mũsumbĩ ũla e kĩvĩlanĩ nĩ Ruto. Na nĩwe tũsyaĩĩsye yu kũko kuma yu mpaka 2027. Na ethwa andũ nĩmonete ũseo wa Ruto makamũsakũa, ethwa maiwonete makamumya kĩvĩlanĩ. Kula ti ũmwe mũndũ kĩvĩlanĩ. Lazarus. Ĩĩ. Tweke ĩ. Ĩĩ. Tweke ndokĩta kũlasimĩthw'a kumya mũndũ kĩvĩlanĩ. Ithyĩ twaĩlĩte ũmanya nũndũ tũũmumya, nũndũ nyie takwa nĩsĩ ũseo wa Ruto. Na tũngĩta wĩsĩ. Ĩĩ. Ũũ mũndũ no kula vala ũkwĩw'a ayenda. Ĩĩ. Na tũyeka ũkita mana yu tũitethanya tũyũkita mana kula syĩ 11. Ehe. Nĩnew'a ona no ũteta andũ maine wa mũi. Ĩĩ. Kũne wa mũi nĩ ũthũku. Wanewa lĩu ndwathi waya waewa kũna kula. Alright, woni waku ĩũlũ wa topic, eh? Woni wakwa ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩũlũ wa ũneenany'a witũ woni waku wĩ va? Twĩkale. Ĩĩ. Twĩkale, ndeto sya atumĩa asu nĩngũa amwe maũneena syĩndũ nzeo, na angĩ maũneena syĩndũ iteũtũtethya. Twĩkale, tũkwete mũsumbĩ ũla kĩvĩlanĩ kw'oko amine myaka yake. Twathiĩ 11 tũkanyuva ũla tũkwenda. Asante. Nĩmo. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Sio simũ ya kelĩ. Enda simũ ya katatũ yu. Ya kana. Ĩsu ya katatũ. Enda simũ ya kana. Hello, mũtongoi. Hello. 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 Wakũna simũ neena na weka kwĩyĩthukĩĩsya simũnĩ, kana TV-nĩ, I mean, kana rediũnĩ. Ndũkatate kwĩyĩthukĩĩsya ona vanini. Hello, mũtongoi. Hello, Asia. Wĩw'a ata, watinda ata mawĩoo wa Tito? Atinda nesa. Nĩ mũno vu. Ngĩ nĩ kũseo. Ĩĩ, na imwe atĩ ona kĩao kya Kalua no akĩlilikane mũno. Ũũ. Ona akenda no ũkaka kĩnengo vasi eight nĩonaw'a o kũseũvya kĩao. Ĩĩ, na imwe mũtongoi yu kĩĩ kĩvĩla kya DP. Wona Kalonzo malea ũkya mũndũ vaa kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Kuma neene nthĩ ko no ithyĩ tũkũnaa kula. Yu atongoi vaa aya mayĩsĩ ene nthĩ ũndũ mew'aa malea ũtewa mũndũ woo. Ĩĩ. Nĩtwĩsĩ vaa makathi mekalo nthĩ. Lakini ona andũ ma kĩĩmanĩ tyo mene vaa ya 2032 no maĩlĩte ĩndwa me vakuvĩ na ũsumbĩ. Ĩĩ. Ũkw'a Ekũyũ mendaa ĩndwa me o vakuvĩ. Ti manengwe maminista. Ĩĩ. Na makalea ũtewa mũndũ na nĩmo aingĩ. No malee ũtũnenga kula. Okay. Kwoou taĩlĩte ũlikya vaya kĩĩmanĩ mũno. Ĩ kĩĩmanĩ ko nĩkyo kĩna kula. O na vaa kwitũ tĩkalea ũnengwa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũmanye ko no tĩkeũke, nũndũ nithyĩ tĩkũnaa kula, manya tĩiatĩĩa atongoi. Ĩĩ. Kwoou meyĩkala nthĩ mambolilye ũndũ meeka kĩvĩla kya mũnini ya mũsumbĩ. Nũndũ Ruto nĩsĩ kĩvĩla kĩĩa kĩ vaa kĩĩmanĩ ndelekya. Ĩĩ. Nũndũ wĩsĩ kyoosewa mũndũ, opposition yoosa mũndũ ũngĩ ngalĩko ĩngĩ. Kĩĩmanĩ ene nthĩ ala makũnaa kula makasyoka ngalĩko ĩno ĩ Ruto, nũndũ ĩmene mũndũ woo nĩwe wĩ vakuvĩ na ũsumbĩ. Ĩĩ. Nengĩ wĩ vakuvĩ na ũsumbĩ, mũsumbĩ akethwa atevo tiw'o sumbĩka. Nĩw'o. Ĩlilye kũndũ kũmwe na thĩna kũngĩ aiye. Kwoou nĩasya ĩtĩkemanya tĩmantha kĩvĩla vaa kĩĩmanĩ kya mũnini ya mũsumbĩ. Nĩ mũvea. Mũndũ ũngethesye mũli ũsu mũnono imwe ĩtĩmanthane. Aya, nĩweew'a. Thank you. Na ĩndĩ nenda twose simũ ya mũthya. Simũ ya mũthya. Kelvin, nenge simũ ya mũthya. Kana iketha syĩ mbingĩ no ũnenge ilĩ. Hello, mũtongoi. Hello. Akwete kũmbĩthukĩĩsya TV-nĩ, na nakwĩa weke kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Peto ũsu ũnenga ũngĩ, ti kwa ũthũku, lakini weethukĩĩsya TV-nĩ. Twĩsaiwe na kũu ĩko kũveta twose ũla ũngĩ tũtonya kwĩw'ana ũla ũtekwĩyĩthukĩĩsya. Nĩkwĩa wakũna simũ, ndũkeyĩthukĩĩsye TV-nĩ kana redionĩ. Hello, mũtongoi. Aya, hello. Hello. Yes. Nĩneena nao. Eh? Wakũna simũ tafadhali naku neena nesa. Twekeananga masaa ĩkwatuka midnight nĩsu. Hello? Hello? Vaa no kwasya hello na ndiĩw'a mũndũ. Nĩneena nao. Hello? Nĩneena nao. Hello? Eka kwĩthukĩĩsya. Kelvin Vetosu. Tafadhali, ala ũkũna simũ, etha nĩwĩsĩ nũũkũna simũ. No simple instructions. Ũkwatĩĩa tu mĩtalatala o mĩnini, mĩseo. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-inĩ. Wenda kwĩyĩthukĩĩsya, twamina. Hello. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena Teresia Nzilani. Teresia Nzilani, umĩte va? Nĩ Kangundo, vandũ vetawa Kĩlalani. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aha. Nĩ Erastus. Yes, wĩasya ata? Ũtavye mũtongoi ũsu waneena wa Kiambu eke kumanga Kĩlonzo, twĩ vata nake. Nĩweew'a? Ĩĩ, mũmwe etae Kĩlonzo vuvu tũkamwĩw'a nũndũ ithyĩ twĩ wa UDA. Ĩĩ, etae Kĩlonzo vuvu tũkamwĩw'a mũndũ aumasya maoni make. Nĩw'o. Ĩĩ, tũthaithaa kanisa ũngĩ wĩ Thika Loti. Ĩĩ. Na tũkwatĩte Ruto mũno. Kwanza, kanisa ũsu wĩtawa Jesus Winner ũthaithaa andũ 10,000. Na tũkwatĩte Ruto mũno, tũkamũkũnĩa avĩte two term. Aya, na okay, tũneenea kya mũnini wa president, wĩasya ata, woni waku wĩ va? Yuyu tũilekya Kĩndiki nũndũ Kĩndiki nĩtwĩsĩ e vuvu nĩ kula sya kĩĩmanĩ tũyĩkwenda siaa. Ĩĩ. Asante. Aya, nĩwayĩthukĩĩsya, lakini ndũkatate no watata. Kũema kũete Kĩlonzo, kethya Kĩlonzo mũno nĩ mũndũ witũ, nĩmũnenga namba ĩsu yakwa. We, ĩ namba mwa ndimyona nũndũ tũimyonaa. Wasĩtwa Nzilani Dorcas, ama? Asante, twa Nzilani kuma Kangundo. Kĩla mũsyaĩĩsya nĩnaũtavya kana ekaa kwĩyĩthukĩĩsya. Wenda kwĩyĩthukĩĩsya, endaa twamina Facebook kana YouTube, ũkasisya vala ũkũnie simũ ũkeyĩthukĩĩsya, etha no kwenda kwĩyĩthukĩĩsya. Nũndũ ĩthaa yĩ recorded, kana ũkethukĩĩsya ũnĩ kwakya saa 3 Mũtongoi TV, Ĩkũmbĩ nĩsyokeawa vau. Kũu, wakũna simũ ekaa kwĩyĩthukĩĩsya. Kelvin, wĩna simũ ĩmwe tũmine? Ĩmwe peke yake. O ĩmwe, o ĩmwe, o ĩmwe. Simũ ĩmwe nĩ yaũ? Tũmine. Aha. Ĩmwe. Tũkĩlanĩlye. Yĩvo? Hello. Hello. Eh? Ehe. Oh. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Watinda ata, Festus Kĩthũku? Nena, nesa twĩw'a watinda ata we? Natinda nesa, neketha kwa ngũsĩ kuma Mũtitũ wa Ndoa. Mũtitũ wa Ndoa. Hello. Ĩĩ, wasya wĩtawa ata? Nesa vyũ, nĩ kũu Mũtitũ wa Ndoa, neketha kwa ngũsĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, nasya ĩ. Kalonzo nose Sifuna. Na akwata Rigiji ta alike vaa ve Musalia Mudavadi. Ĩĩ. Na kũsyoka ose mũndũ ũkwĩtwa Ndindi Nyoro alike vaa kwa finance. Ĩĩ. Nake mũndũ ũkwĩtwa Matiang'i alike vaa vandũ vake watũa. Ĩĩ, kwa interior. Ĩĩ, vala watũa silikalĩnĩ ya Uhuru, interior. Interior. Ĩĩ. Ithyĩ twĩ ma kũu Kitui na kũu kwitũ mavalava mathũkie vyũ, nzĩa sya kwitũ syathũkie vyũ. Nĩngũkũlya ĩla makwĩthĩa mena ndambũka mekalĩ ũkinya Mũtitũ wa Ndoa. Nĩ mũvea ngũthũ kuma Mũtitũ wa Ndoa. Mũtitũ wa Ndoa nĩ Kitui East. Nesa kuma lelũ mathũkie vyũ. And kĩkwatĩkana silikalĩ nĩkũa kĩo kyoo nũndũ mũmbunge wa ngalĩkonĩ ĩsu e silikalĩnĩ ya UDA. Kelvin, tũminĩe vau. Ti sawa sawa? Aya. Kanĩsome maũtũmani, maũtũmani manini me vano, nĩ kenda tũthi kũla kwĩ atongoi o ndatĩka ĩmwe. Erastus kethĩa atongoi asu, line up 2027 iilye ta ũũ: President Kalonzo, DP Sifuna, Interior CS Natembeya, Education Matiang'i, Treasury Ndindi Nyoro, AG Muturi, ETC, ũsu etwa Daniel Mutulili, ngalĩko sya Mũtitũnĩ. Mũtitũnĩ wa Masakũ. Nake mũndũ ũngĩ asya, Ese ũngĩ ũla mama wakũna simũ nzĩlanĩ wa Kangundo etawa Eric. Ese huyo mama anasimp tu kwa Kilonzo. Kangundo ka yellow tũiketĩkĩla. No more term. Ruto Kindiki ticket against Kalonzo Sifuna will be an entertaining show. Vakasembwa. Attorney General, I mean, oh, aya. Ruto Kindiki ticket, ũsu etawa Uzalendo News. Nake akasya thĩna wa DP nĩ kana Kĩimani kwĩsĩla Gachagua na timu yake nĩmekwenda ũmwanya pia timu ya Sifuna nĩmekwenda. Vena kĩlĩngĩsi kĩnene vaa tweteele 2027. Kĩla mũndũ ose kura na tũimanya Ruto nĩ wĩvangĩte. Maũtũmani angĩ o manini elĩ atatũ nũndũ wa maũtũmani me o maingĩ mũno. Nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtweanany'a maũndũ nesa. SK Mwani Sifuna, swĩne nĩsomie, Erastus woni wakwa Kindiki ndalekwe nĩ Ruto, nĩ fair, nĩ fire si fire mpaka 2032, Nzioki. Nake Stella Maris Ndesh yasya, kwani Kilonzo ako Kenya gani? Yaani venye maisha ni ngumu hivi anaweza tetea serikali? Surely. Neswetwa Stella Maris, na ĩndĩ nake Daniel Matheka, Kenyans are tired. The decision for a new government lies within delivery of free and fair elections by the IEBC. Kalonzo Sifuna candidature is the way to go for numbers. Matiang'i CS for education, Riggy G Prime Minister, Natembeya CS Interior. Asanti, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Nĩkwatĩu mawoni nĩnasoma like 90%. Netha ndinasoma waku nũndekea nũndũ wa masaa. Eka tũvikye vau. Mawoni twosa kĩvathũkanganio ma one term na two term, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, nĩendeea kũlilikany'a kana siasa, twĩ o andũ, siasa syĩthawa na ma feelings. Kĩla mũndũ ethaa na woni wake, na kĩla mũtongoi ethaa aĩlĩte kũka vaa tũkamwĩw'a easya ata. Nĩ kenda ũsĩthĩa twaneenania, no weew'a sample reaction. Amwe makwata mbau Kilonzo, angĩ maleana nake, angĩ makwata mbau Malile, angĩ meoleana nake. Siasa syĩthaa syĩlĩ atongoi. Kwoou kwasya mũtongoi fulani ndakambĩla ũka, from where you sit ta mũtwaĩsya wa kĩlungu, ti ũseo nũndũ no nginya tũketha namo nĩ kenda twaĩlye ĩkũmbĩ. Nũndũ yu kwĩ ala meũmũkwata mbau, kwĩ ala mateũmũkwata mbau. Yu Malile, mũndũ wa Wiper ndakoke vaa. Ĩsĩ ala namo meũkwata mbau Wiper metha, makua nĩmatiwĩte na mayasya kana nĩ biased. Andũ ma UDA, mũndũ wa UDA akaleũka vau, wĩw'a ũũ, Erastus nĩ wa one term. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ĩndĩ mũndũ ũngĩ vaa katĩkatĩ wĩsĩthĩa nĩ wa balance o kidogo kidogo. Wĩsĩthĩa no twasonga. Aya, asu nĩ mwene nthĩ, na nĩmatũngĩa mũvea mũno ethukĩĩsya na asyaĩĩsya nũndũ wa kũkũna simũ kũtũma mawoni. By the way, ũnakũlwa makũlyo kauta. Yu, nũndũ masaa nĩmathi nona saa 6 syavika, ndisi tũkatũmĩa ndatĩka ilĩ ilĩ. Okay. Kesa nĩtwasũngĩa kwa mĩtũkĩ tũkamina. Yes. Ve mũndũ wakũna simũ akũlĩtye Kalonzo akalea ũtw'ĩka the flag bearer. Yo kwĩkwata. Mbee kĩndũ kya mbee no lazima twambe kũũtavya we ta mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa TV yitũ kana Stephen Kalonzo wa Musyoka ekwa nthĩnĩ wa kĩthiminĩ. Of course, qualifications syake syĩ ĩũlũ mbee wa sya andũ ala angĩ, nũndũ wa itumi mbingĩ, kwĩthĩwa aĩ vice president, aĩ speaker, aĩ minister of foreign affairs, aĩ minister of education, ethĩĩtwe ena experience ingĩ ya kũete ngwatanĩo nthĩnĩ wa nthĩ ya Sudan na nthĩ ingĩ mbingĩ vaa nthĩnĩ wa continent itũ ya Africa. Na ala eũsindana namo, CV syoo syĩlwa mesanĩ, pengine chances syoo sya kwĩthĩwa matonya ũsindwa syĩ o vinya. Kwoou, twĩ na wĩkwatyo mwingĩ kana nĩwe ũkwĩthĩwa aiconsiderwa kana ayĩtĩkĩlw'a nĩ United Opposition kwĩthĩwa e flag bearer. Namba ilĩ, Kilonzo, friend ũyũ witũ watetewa nĩ kĩveti kya Kangundo, okaa o vaa kĩla ĩvinda, na ithyĩ tĩileaa ayũka, nũndũ nĩ mũnyanyae witũ. Nĩtwĩw'aa mũyo ayongela flavor nthĩnĩ wa debate ĩla tũũkũna nũndũ wa ũvũngũ. Nĩwaisye kana Ruto akakwata milioni 14, nake opposition yĩkwata milioni 3. Nũkwĩtĩkĩla nao kana TIFA ĩla ĩneekie uchunguzi wayo, opinion polls, ĩnanengie Ruto 24% na Kalonzo anengwa 19%, na andũ ala angĩ mathi manengetwe percentages ila ingĩ sinaĩ vau nthĩ, na ni decided ndĩsĩ nĩ ĩna ĩ 5 nĩ kyaũ percent. Kwoou ushindi wa United Opposition ũketha wĩlĩ ta ũ Kilonzo, ũketha wĩ 100% minus 24 minus undecided. Ĩsu nĩyo win which should take you to around 70%. Nĩmeka masavu yu. Ĩko masavu asu ma laisi, asu nĩ scientific. Nũndũ United Opposition yakwatana, vaketha vaimaanisha nĩ 19% ya Kalonzo, osane na pengine 15% ya Matiang'i, ose pengine 10% ya Sifuna, ose percentage isu syonthe nũndũ isu nĩ the same team. Nake mũndũ ũla wetwa Ruto, 24% yake ti split, ndena mũndũ ũngĩ ũngye vandũ. Actually, nĩona Owalo, ũla wa minister wa silikalĩ wa ICT, minister wa Ruto, nĩ ta weew'a aumaale aende aketye kĩvĩla kya ũsumbĩ strategically, nĩ kana mone kana nĩmatonya kũ split, nĩ kana mekomanĩa vandũ. Ũndũ opposition yu yĩilye, lakini kĩu kyake kĩyaĩsa kũ take off, nĩtũnamwonie esa kũemerge o vandũ ekĩte ĩlinda. Wethĩa tĩnakwatya kana ĩlinda nĩ na meaning nene. Nĩwamina. Namba itatũ, ĩkũlyo ĩla ya mwisho yĩ between Gachagua na Sifuna, nũũ ũla ũtonya ũtw'ĩkĩthya Kalonzo wa Musyoka mũsumbĩ laisi? Elĩ nĩ very critical. Nũndũ Gachagua ena andũ, ena following nene mũno kuma nthĩnĩ wa mountain, nake Sifuna ena class kyake kya followers, kĩla nĩ youthful kana Gen Zs. Kwoou combination ya elĩ, Gachagua akoka akuĩte ala make na Sifuna akoka akuĩte ala make, nĩmo matonya kũete ũshindi wa mĩtũkangĩ. Okay. Kwa kĩtumi kĩu tikwenda mayĩaanĩka, twenda methe me nthĩnĩ wa kasũmba kamwe. Thank you. Na ĩndĩ finally, ndiasya andũ ala makũna simũ Erastus, matwĩtĩkĩlye tũka debate yau. Yes. Nũndũ Kilonzo ateva, na yo debate ndĩtha yĩ mũyo. Yu kethĩwa vaya ve mũndũ wa Wiper, nakwa nĩ vaa. Yu mwene nthĩ ũla wĩthukĩĩsye ndamanya kana UDA nĩ ya ũvũngũ mũthei. Nũndũ yu Kilonzo nĩ student wethe Ruto. No lazima akaweta syĩndũ ite realistic. Either akathana, akatenga, syĩndũ ila syonthe Kilonzo ũneenete vaa, 99% nĩ sya ũvũngũ, Erastus. Nũndũ wasisya 14% na 14 million against 3 million. Honestly speaking, ũvũngũ ũsu wĩ at another level. Na ndatũmĩa statistics, na ndarifaa document sya Central Bureau of Statistics, na nde document ona ĩmwe ũkuĩte, lakini asya masavu me vaa mũtwe, na enda ũtũsomethya. Na etũsomethya masavu mate kw'o ma kũimagine. Na ĩndĩ finally, nenda kwasya kũya kwitũ, vala nĩtwĩe vandũ vetawa Nzeveni, nĩ kana numale. Na nĩvakene na mũtumĩa wĩtawa Kĩsuna, na nĩweetiwe kwa Bahati Ombaya. Mũtumĩa ũsu in Eastern Central Africa, nĩwe waĩ ũvũngũ ũla mwingĩ vyũ. Nũndũ atwĩaa ve nyũmba walikile yĩana yu kuma vaa tũĩ kũthi Taveta. Nyũmba yĩana kuma vaa kũthi Taveta. Na yu mũthenya ũmwe nesa mũkũlya ĩ, na yu bedroom yaĩ va? Ambĩa bedroom yaĩ o vandũ ta vaa voi. O vaa voi. Namũkũlya, so wĩthi kũkoma waendaa na kyaũ? Ambĩa, of course, yaĩ lazima ũlike matatũ. Yu mũndũ ũla ũsindĩte Kĩsuna ũvũngũ nĩ Kilonzo. Sawa. Asante. May Kisuna's soul rest in peace. May Kisuna's soul rest in peace. Kilonzo, nĩweew'ie nĩ nthĩ, nĩweew'ie, nĩmũkwata mbau. Namethukĩĩsya. Nĩmaneena naku. Na nĩnethukĩĩsya Malile. Isu nĩsyo siasa. Ĩndĩ Malile nĩna request show ya matukũ 15 August 2027. Nĩnatavisye Erastus, na nĩnavoyie mwanya Erastus, ndĩsĩ kana wa communicate kũla kwĩ director. Na nĩngwenda sua ũsu ũkambetee mwana wĩtawa Jackson. Na Jackson no tũmũvinge vaa kuma 12, nĩ kana ndakese ũnyw'a ndawa ya mbĩa, nũndũ ona results ũndũ silĩ. But team ĩĩ yonthe ya Manso, aũme aa mekalaa ũtee ũsu, nenda ũkasove kĩwanza vaa ũndũ Citizen mekaa. Ũmbĩkalĩlye ĩmwe ngalĩko ĩmwe. Tũkũlany'e mũkũlyo, nũũ ũla wakenganie na nũũ ũla woĩvasya Mũkamba? Matukũ 15, makethĩwa on Sunday, kũkethĩa nĩ kũmbĩ vaa. Sitalilwe na tũkethĩa twĩsĩ sikethĩa sikaanaunziwa Monday 16th. Na tũkethĩa twĩsĩ mũsumbĩ nũũ. Kũu tũkoka kũkũlanĩlya mũkũlyo asu. Kethĩa nĩkengana tũkamanya vu. Eka nasye ve kaĩndũ nĩtindaa vaa nĩwetete. Kwa andũ aa makwasya nĩmomeie. Kenyans, ona Nicholas na mheshimiwa na Malile, ũndũ mũlika kĩvĩlanĩ. Ndũkone mwosa kĩvĩla kyu tonyu mũkamina mathĩna ma andũ. Kĩvĩla kyu, ona mwĩsyawa mwakĩvĩle kyo na andũ na mayamina mathĩna ma andũ. Na kula syĩkũnawa nũndũ mũndũ nũũkie amina mathĩna ma andũ. Oyu tũneenea Malile na timu ĩsu yake ya opposition, matongoetw'e nĩ mũndũ wĩtawa Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta anaĩ na 10 years. Mwana ũũ akũna simũ Mũtitũ asya matalĩ moo nĩmathũkie. Kĩndũ kya mbee mane nũkũlya Malile makinya vu na Uhuru. Myaka 10 yo natwakĩe kyaũ? Oyu tũneena ve na 6 kilometers syakinywa suo kuma Kitui syendete Mombasa, syendete Zombe. 6 kilometers. Already silĩlile lami. Kwoou Ruto akinya vu akethĩa na kĩndũ kya kũcampaign. Na ũti ũvũngũ ũndũ Malile ũkũweta. Uhuru mũkamũtwaa vu, aoni andũ ma vu mũtitũ, 10 years syaku, yo watwĩkie kyaũ syathela. Ruto within 3 years, vena lami nĩtũtonya kwona, wendete mbika syonthe wĩkĩte, na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Vena Huduma Center mũtitũ, kwĩna KMTC mũtitũ, syĩtetwe nĩ Ruto. But Uhuru mũkasũngĩa vu, myaka 10 anaĩkie ata? Nĩ kana twambe kumya ka notion kaya ka kwasya nĩngũkenga andũ. Ũkwĩkwosa simũ, Mheshimiwa Honorable nĩyasya, Ruto nĩwakengie andũ na ũvoo wa bottom up. Na ve mũtongoi wakũna simũ vaa, syĩtwa, ũũ ũkwĩtwa Joseph, na amwelesya syĩndũ ila Ruto wĩkĩte. Asa kĩla kaunti. Na mheshimiwa, no ngwenda wĩthi kwĩtya kura. Ndũkathi ta andũ aa ma Wiper, makwasya nĩtũkengana. Twĩkengana. Oyu mũtĩ ũla Ruto wosie wĩ silingi 250. Nĩwew'a vu nĩwatavw'a nĩ mũndũ wendaa supermarket. Wĩ silingi 150. Ũti ũvũngũ. Fertilizer nĩwew'a kũtavya. Ũsu nĩ mũndũ ene vaasa mũno. Akwĩa fertilizer watesawa 75. Oyu wĩtewa kyaũ? Na ũti ũvũngũ. Ruto e kĩvĩlanĩ ona ĩvinda ya Moi vaĩ ĩvinda kĩwa ma produce over 800 metric tons. Nĩndĩ sinaumiswe na manewe kĩndũ kĩtawa bonus. Na ũti ũvũngũ Malile. Tũkũka vaa na ngalĩ, Erastus. Nini ya. Ovatiti, tũkũka vaa na ngalĩ, ĩvinda ya Uhuru. Tũnatembeaa na mĩtũngi mbutinĩ ya kũkumanza mauta ma ngalĩ, kana tũkwova lainĩ. Kyu kuma Ruto osa tũyakyona, ona challenge ĩĩ tũnaĩ nayo. Tũyakua matũngi ngalĩnĩ, twĩmanza mauta ma ngalĩ. Ũkwelewa? Na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Mheshimiwa, ve kĩndũ kĩnetiwe nĩ Ruto kĩtawa SHA, oyu kĩkuĩte 31 million Kenyans. Kyu nĩ ta kwona Ngai kwa andũ angĩ. Ona nĩkwatĩwa ĩ campaign no ũmwona kuwa mũndũ naĩ mũwau, lakini nĩwĩvĩwe nĩ SHA. Isu nĩ bottom up. Housing ĩĩ yonthe yaakiwe. Ĩĩ vaa Masakũ kyu yũkũlya andũ ala malikile vu, ti andũ taku na Malile, na ala andũ ma kũũ nzĩ malikile. Ve kĩndũ kĩkwĩtwa modern markets na nĩ nzelu. Ti sawa? Vaa kwenyu mumĩte vaa Makueni, twambĩe naku. Ve ndatalĩ wa approviwa this week wa Kangundo Mwala, 1.9. I know you are aware. Uhuru anaĩ vau, ndana approve. Talĩ ũsu wĩ ũvika 2027 ũkethĩa mũthelu, na ũti ũvũngũ, na ve syĩndũ ingĩ monete syĩvu mbingĩ. Kwoou Malile kwenda kũkenga andũ vaa Ruto nũkenga na ti ũvũngũ. Number two, twasyoka kwa Malile, vena university very strong. In fact, next year nĩngũmĩjoin, ĩtawa Open University. Na ĩna course, one of the unique courses there. Vena course ĩkwĩtwa ya business in the, yeah, ĩ vaa Konza. Na ĩ kwa Malile, ĩ ku nĩ Makueni. Na wamesya city ĩsu ũndũ yakĩtwe, na ĩna university ĩngĩ vu ya science, technology. Na nĩ running, na ti ũvũngũ, lakini Uhuru ndanaitia, Ruto no nasyĩkĩie. Na nĩ Makueni, nĩmetetwe university. Ĩtwa nĩ ĩsu nĩ MEM kana nĩ kyaũ, Makueni University or something. Na ona Vice Chancellor no atũmiwe. Everything is on the line. Na isi ti ũvũngũ, ũndũ ũkwenda Malile ũkwenda kũkenga Kenyans kana Ruto nũkengana. Number two, ve syĩndũ isi kwĩtwa stadium. Woka kwĩtwa Kitui syĩvo. Ndwĩsatana nĩ syĩndũ syonthe. Nĩ mbingĩ, tyo kwĩa Malile, nĩkĩ kũkenga andũ Ruto nũkengana. Ruto ndakengana. Na Ruto syĩndũ ila syonthe waneenie nĩwekie. Education nĩ wasisya Nyota, o vatiti. O vatiti o Malile. Ĩĩ, nende na kuma. Kyo wĩsĩ ngalĩko yakwa nĩko kwĩ na maũndũ maingĩ. Kana tũkona nĩ ũndũ ũvũngũ. Nani? Nĩtũchewa va. Malile, maliza. Malile. Malile, kidogo tafadhali. Ĩĩ, nende nomina. Nende nomina. Number one, syĩndũ isu syonthe Ruto wĩkĩte nĩ sya bottom up. Vai mũndũ ũnaesa kũnguza ũla wĩ kũya ĩũlũ, aikwatĩte andũ ala me vaa nzĩ. Na ngumala na katika ũvoo wa deputy, katika timu ĩyo ya opposition, the only strong candidate nĩ mũndũ wĩtawa Gachagua in terms of being vocal, na kũmanzĩa andũ asu angĩ kula syĩ kava nĩ Gachagua. Na Gachagua evu ĩ maĩ ndũ na mũndũ wetwa Kalonzo. Gachagua evu ĩ maĩ ndũ na mũndũ wetwa Matiang'i. Gachagua e vala wĩ maĩ ndũ na mũndũ wetwa Sifuna. Yu ũvũngũ wa mbĩlĩ. Na Gachagua e vala wĩ maĩ ndũ na mũndũ wetwa Uhuru. In this sense, Erastus? Nĩona enda ũvingũa discussion ĩngĩ. Ti kũvingũa. Haina time. Ti kũvingũa. Andũ aa monthe nakũtalanĩlya Karua, Sifuna, Kalonzo, Matiang'i, Uhuru. Previously manaĩ ngalĩko ĩmwe. Mailye ũmailye monthe. Nao nĩmakwata mũndũ ũngĩ vocal, ũla makwenda amakĩlye, na menaĩ ndũũ nake. Kĩla mũndũ nĩwonie ona debate sya presidential, ila Gachagua mendie na Karua. I think it was the most watched. Nũndũ yaĩle nĩ ta boxing ya mama na Gachagua. Na twĩ sure ona andũ asu na mekomana meeting nĩ sure, apart from ila twonaa kamerani, matĩtwe in a room, memoka mayamba kwĩthĩa na conversation nĩ ĩla ya ya kwasya kana mũndũ ũũ nĩ rafiki wakwa. Nũkwelewa? Na ve andũ angĩ still tũtonya kumya elĩ makwananga that team. That is Matiang'i na Uhuru. Andũ asu ĩla ũkwona siasa syambĩĩa nesa na andũ makwĩkĩa tũkovila na siasa syambĩĩa. Ketha ve mũndũ ũkethĩa ekwatanĩtye na andũ asu na akũtavisye vaa nakwĩa, ticket ya kũvalũka ya opposition nĩ kwĩkwatany'a na Matiang'i na Uhuru. Nambelo, nũndũ andũ asu manaĩ silikalĩnĩ, na mamĩtia manangĩte kĩndũ kyetwa CBC, ĩla na since yatw'ĩkĩthw'a CBE, na syĩndũ ingĩ mbingĩ, na ona passport sya Uhuru e interior. Ũnausũasya 2 years. Oyu suo wĩsũsya passport to nĩ Monday, Friday wĩ nayo. Na syĩndũ isu syũketwe katika siasa, na ndũkethĩa ũkombea the two sides. Kwĩ booklets. Wanena mũno. Muli, yes, nĩweew'e nĩ nthĩ nĩwati nakũlya makũlyo maingĩ mũno. Ĩĩ, nĩnakũlya makũlyo. Ũkathĩĩa. Yes. Na ĩndĩ nĩkwatĩthwa wĩ very brief, eh? Yes. Nũndũ nĩenda tũmine atongoi. Ĩĩ. Asante, asante. Kya mbee nĩenda nambe kũ acknowledge mawĩoo wa Tito nĩ my constituent. Kuma vaya Ngĩĩnĩ, na ve kĩao kĩu ũneeneaa mũno kya Kalua. Na nũndũ nĩwangũlya tĩmanthane, nĩngwenda tĩmanthane ĩkenda wĩthĩe no tekala nthĩ, tĩneene ĩkenda tĩseũvye mbaĩ nĩ nake. Kĩla kĩngĩ, ndyĩsĩ andũ ma silikalĩ me vata mũno na kũweta kuhusu Uhuru. Uhuru ũmũnthĩ nĩ retired president. Na kĩla wakũnie nĩwakũnie. Kĩla ũtaakũna ndaakũna. Kwoou vai maana ma ũtindaa ĩsyĩtwa yake ĩ feature in conversations sya andũ ala me ũtongoinĩ. Ũmũnthĩ, ketha Uhuru ndaakũna, na nũndũ nĩtĩsĩ Uhuru aĩ na Ruto. Kwoou vai ĩla Ruto wĩsa kwasya ndaĩ part ya administration ĩsu yaĩ vo, nũndũ nĩwe waĩ wa kelĩ. Actually, ĩvinda yu, God forbid, keka Uhuru ndaĩ vo, vatili ya Musa nũ? Nĩ Hussein, tiw'o? Kwoou Ruto nowe aĩ vau. Ũu maĩle kwĩtha mai criticize mayasya Uhuru, Uhuru this, Uhuru this. That's it. Kĩla kĩngĩ, nenda ũkũsũngĩa, na ndisũngĩa ene, nũndũ wambĩa mũtu waĩ ĩũlũ. Ũmũnthĩ, Kenya, GDP, makoani ma Kenya ũmũnthĩ kana debt nĩ 67% ya GDP. Na ĩla Ruto, ĩla president ũla wĩvo William Ruto weetasya kula, aĩtye kĩndũ kya mbee alika nĩ kwamba kũmina makoani. Kĩla kĩngĩ nĩwaneeneie ĩũlũ wa mauta, na e ngalĩnĩ ĩũlũ, asya mauta me ĩũlũ nũndũ wa macartels. Na asya ĩla ũkalika, mauta maikesa kwambata. Ũmũnthĩ, barrel nĩtĩsĩ yĩ ĩũlũ wa $100, lakini mathooa ma mauta me ĩũlũ nũndũ wa kyaũ? Nũndũ wa OMC na taxation. Kwoou syĩndũ isu nĩ syĩndũ ila Kilonzo wĩsĩ, lakini nũndũ nĩ we mwene nĩ lasima wĩthĩe nĩwasesea ngala ĩla wĩ na kwĩana nũndũ ũkwĩtwa nengĩ mũndũ tyo lasima wĩthĩe wavw'ana na ĩthe yaku. Kĩla kĩseo, tĩtavye ene nthĩ ũla w'o. Aya. Ve vala Ruto ũkũnĩte, lakini ve vala ũtialĩte. Ĩĩ. Kwĩ kũla maũvũngũ malikile na ene nthĩ no mene. Kĩla ngwenda kwĩa ene nthĩ nĩ kana, ĩla mũĩsa kũlika mũĩsa kũa andũ, sisyai record sya andũ asu. Yes, mũndũ ũũ nĩwaisye nũkwĩka, nĩweekie. Na ketha nĩweekie, yo ĩ nthĩ yĩendete ata? Ũmũnthĩ tĩkambĩa kwasya Kenya yĩendete ona. Kenya yĩendete nesa kana yĩendete naĩ? Ĩsu yĩyo ĩkũlyo ĩla ĩnene. Na Kenya yĩendete naĩ ũndũ watata kũsisya makoani ala twĩ namo ũmũnthĩ, na mbesa isu ila silikalĩ ĩla yĩvo yasya maikosaa loan na makoka ma reduce loan. Vandũ va kũ reduce loan, makĩtie kũ reduce loan sya international loans, malika kũkova mavengi aa ma kũũ kwitũ. Domestic. Domestic Thank you. Borrowing. Na isu nĩ syĩndũ ila ene nthĩ maĩle kũelimishwa makewa. Yes. Development ii taweteawa, malelũ nĩmekwawa, tisyonaa. Nyĩta vaa kwitũ Kathianĩ ve lelũ wĩ vau, wambĩĩe kwakwa almost 17 years ago, ona ũmũnthĩ no wakawa. So, na President Ruto ĩwesile vu asya lelũ ũsu nũkwakwa. Na ooka vu mĩtavonĩ. Uhuru ndaaũka vu akatwĩa lelũ ũsu nũkwakwa, lakini Ruto ayĩtya kula, nĩwookie mĩtavonĩ asya lelũ ũsu wa Kathianĩ ũka. Na ĩla ĩngĩ manekaa empowerment, ona Kindiki ĩla wookie, nĩwaisye nĩmeũthi masisye lelũ ũke ũminũkĩlĩlye. Na nĩvo ve kĩao kĩu wĩw'aa wĩ mawĩoo wa Tito. Na vai leti ũtakũna, nũndũ nĩmew'aa ũndũ nĩ kĩao kĩũmina andũ. Alright. So, kĩla ndonya kwasya nĩ, Wind up. Ngalĩ ya silikalĩ mena maũvũngũ maingĩ, na ngalĩ ya opposition mayũtũnenga solutions. So, ũmũnthĩ Kenyans are divided. Na me divided nĩkĩ? Nũndũ masisya silikalĩ mayĩkũtetheka. Na andũ ala matonya ũmanenga ũtethyo, namo mayĩũmanenga solution ya ũndũ maũmanenga ũtethyo. Asante. Yu, nenda twĩw'ane nesa. Na saa ndatĩka 21. Nĩthaa nĩsĩ ĩkũmbĩnĩ Kilonzo evo na Malile evo. Ve ũndũ vethaa vailyĩ. 2 minutes. Nĩvatetaa ũndũ tũtaoselwa. 2 minutes. Kwoou, Malile, ndatĩka 2. Asante. Ndeto syaku sya mũthya na kĩla wendo weta. Asante. Ndatĩka 2. Nĩwĩsĩ, netie ndatĩka nũndũ wa kwĩtha Kilonzo asũngĩa aini quote kana nĩnasya nũkengana. One, ĩla wa cite kana Uhuru nde ũndũ waaĩka. Wĩthe wĩsĩ kuma Mombasa Road kwĩsĩla vaa Katũmanĩ kũka mbaka vaa Masakũ, ona mbaka pekwa street lights syekiwe nĩ Uhuru. Kuma vaa Masakũ tũĩ kũthi kwambatĩla vaa wendete na Koma, ũsu nĩ lami wekiwe nĩ Uhuru. Wĩthe wĩsĩ Uhuru malami ala wĩkĩte vaa Mbooni, kuma kwa Mũtĩsya Ngomali kũthi Kĩkĩma, lami wa Uhuru. Kuma vandũ vetawa kwa Mĩnzyoka kũthi kwĩsĩla Ngolunĩ, kũthi mbaka Ĩtanginĩ, Uhuru. Na malami angĩ maingĩ ona kũya kũndũ kwĩtawa Kaiti na kũndũ kwĩtawa Kĩlome, malami weekie ate ũ make noise. Yu kĩndũ kĩla ngwenda welewe nĩ kana ngũkũ, ve mũndũ ũnaisye ngũkũ yalekya ĩtumbĩ ĩlonzaa mũno mbee wa mũkunĩ wasyaa kasaũ. Yu style ĩno yenyu ya mwekea kĩlomita 2, mũkalonza piũ mbee wa mũndũ wekie kĩlomita 100, kĩu nĩkyo kĩũtuma tũthata. Wĩthe wĩsĩ kana mũndũ ũla wetwa Kibaki nĩweekĩie expressway. Not actually nĩ expressway kana Thika super highway. Na aaka ndaalonza, aakie kũkilĩtw'e ki, na lelũ ũsu ũmũnthĩ ũtũmĩawa ta mfano. Uhuru ũyũ nĩwoneekĩie expressway ĩno tũlikĩla vaa Mũlolongo, tĩkathi kumĩla Westlands. Uhuru ũyũ nĩwoneekĩie leli kuma Mombasa kũka. Yaani Uhuru maũndũ ala oneekie, na for your information nĩ kana nume, nĩenda kũtavya Kilonzo kana Uhuru e minister wa finance, ona te president. Nĩwaetie ĩla policy yeetawa ya ESP kana economic stimulus package. Nĩwe wambĩĩe kwaka masukulu metawa Center of Excellence in every constituency. Nĩwe wambĩĩe kwaka markets in every constituency. Wĩthe wĩsĩ kana Uhuru nĩwetie proposal ya kũ cut on costs. Aasya andũ make kũthi na maprado, mambe ũthi na tũkalĩ twĩtawa Passat. Wĩthe wĩsĩ ũsu nĩ Uhuru. Wĩthe wĩsĩ Uhuru ũsu ũũvũthya. Uhuru ũsu syĩndũ ila wĩkĩte nthĩ, ona ĩkoani yĩla ũnatiie. Mũndũ ũla wetwa President Ruto akitie kwĩ triple. Kwĩ triple. Na wĩa ũla Uhuru ũnatethisye ona, ĩthukĩĩsye, just listen to me. Just listen. Nĩendaa, ngoja listen, don't intervene, nũndũ ndinalikĩla ĩla ũneena. Nĩendaa kũũtavya kana Kilonzo, ũw'o ndũtiaa nzĩa, na finally, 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 paa Masakũ, ũkethĩwa ve kĩndũ kĩtawa affordable housing yĩendee na kwakwa, paĩle kwĩtha vekiwe public participation. Andũ makakũlyanĩa ĩ, yo twĩenda nyũmba? Nũndũ nyũmba ii nyie ta Malile, nĩndonya kuma Kibwezi ngokothooa nyũmba ĩ Masakũ. Na ndikomboethya mũndũ wĩ Masakũ. Ndivena ũyũ e landlord, customer, nyie mwene. Kwoou ii nyũmba isu mbee nĩ sya kwamba kũvena andũ ala makĩte nyũmba vaa Masakũ customer. Wĩthe wĩsĩ mbesa isu etha nĩ 2 billion. Ketha syaendie kwaka masilanga na kũdistribute kĩw'ũ na kwĩkĩa mastima, wĩtha syĩ maana mbee wa affordable housing, my friend. Masivitalĩ matĩ ndawa, my friend. Wĩtha wĩsĩ masivitalĩ, vaingwa sivitalĩ ndawa. SHA nĩ collapsiĩte. Yu ĩla ũkũkĩla ũkatwĩa ĩ, ĩ ta Kilonzo, nĩ preach ũw'o. Ũw'o wĩva? Which truth is that? Which truth? Kana ĩ, kana ũvosye TV twende. Ĩla tũmine kĩvĩndĩ. Kidogo Malile, kidogo Kilonzo, Malile, asante. Thank you. Yes, yes, yes. Wakata manyongero kaendeea. Yes. Nini nasamuka. Aye, ngamela ko. Ũsitikia kuwili Malile, mũteti wa Shawa Shawa ĩvakuwa Kibwezi East, kaunti ya Makueni. Kilonzo. Yes. Nũndũ wĩ ũnanena syĩndũ mbingĩ na ndatĩka 1. Yes. Ndũka respond. Kilonzo, ona, nenda twĩwane nesa. Ndatĩka 1. Kibaki atiie ndĩni ya 1.9 trillion na yevwa nĩ Uhuru, na we atia afresh ya 8.9. Malile anenea kĩndũ kyetwa triple. Ala mesĩ masavu wa triple kĩndũ, tũmĩnenge around figure ya 9 trillion, wa triple ĩsu wakwata 27 trillion. Kenya vaene kwanĩthya au. Kwoou Malile nĩwe ũkũkengana, nekenga andũ mbee wa kamera, kana Ruto no triple deni ya Uhuru, triple ya 9 point, I mean ya 9 trillion. Kwoou nĩ ũvũngũ. Number two, Syĩndũ isu watala syonthe nĩ mbĩke, lakini syeekiwe na corruption mbingĩ. Kĩla andũ nĩmesĩ notice sya mũthemba ũsu, but twakũlya Mũkamba, mũtitũ we Uhuru ekie ata? Nĩwatũtala kũu Makueni. Tũthi mũtitũ vala ve ũla jamaa ũkwĩtwa Nguthu, watũtavya ũvoo wa atalĩ wa mũtitũ. Twakũlya Uhuru ekie ata? Mina, mina Kilonzo. Tũsyoke kwa kyao kĩĩ kya mũtongoi ũkũweta kĩ vaa Kangundo, kĩthĩnĩtye andũ myaka over 70, Kathiani, myaka 17. Uhuru mooka vu na timu ya opposition, mũkamũkũlya ũnaĩ na 10 years, we ũnatwĩkĩe ata tali ũno kũtwakĩa? Nake Ruto oka, mũmũkũlye kyake ekie ata, na Ruto akamwony'a syake. Asante. Na twĩmanya nũũ ũla ũkũkengana. Ai, no, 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 no. Mũvea Kilonzo. Asante. Yes. Muli, yes. A minute, tũmine, tafadhali. Eka nĩ clarify. Tũi compare debt ya Ruto, President Ruto na Uhuru. Uhuru akovie debt ya 8.9 within 10 years. 10 years, yes. Uhuru, Ruto ũmũnthĩ akovete debt ya 4 point, ũmũnthĩ it is 4 point something. No, nĩ 3. Nũndũ currently ĩkoani ya Kenya nĩ 12.2, no. 2, nĩ yu mwendwe nena, anyway, nene nasya nĩ 13.02 13 point, trillion. Exactly. Yes. Yes. Or you as we speak. 8, 8 point. No, 9. No, 8. Anyway, yeah. Minia. Kĩla kĩvo nĩ tienda tĩneene na ene nthĩ, tĩmatavye kana mwene nthĩ, sisya mũtongoi, na wĩsisya mũtongoi, sisya mũtongoi ũndũ wĩkĩte vala ũĩ. Nĩtaneena ngewa ya affordable housing. Nĩtaneena nĩ ngewa ya malelũ. Lakini Kathiani ũmũnthĩ, nĩ kyaũ tũtonya kwasya? Ĩla President Ruto walikile, ĩla President Ruto walikile 2022, nĩ kyaũ wĩkie Kathiani kĩ warrant tĩmũkũnĩe kula ĩngĩ? Asante. Na tamina kũkwata answer, nĩw'o tũtaĩle kũmanya kana nĩtĩkũmũkũnĩa kana tĩyũkũmũkũnĩa. Aya. Kwĩanana na wĩko wake ũla wĩkie. Malile we ũnene ndeto sya mũthya. 30 seconds. No, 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 nĩ kana nĩ andũ mũkomenesa. Nĩtũminie, kandi nende, kandi. Na kĩla, na ũmũnthĩ tĩĩsa kũweta ngewa sya Uhuru. Uhuru vai kĩvĩla ũkwĩtya. Kwoou ekotũlwa mũtĩ. Uhuru ekotũlwa mũtĩ nũndũ Uhuru vai kĩvĩla ũkwĩtya. Kĩla taĩle kũkũla nĩ ũmũnthĩ nũndũ Ruto nĩwe ũkwĩtya kĩvĩla kya kũtũngwa asyoke taamu wa kelĩ. Paa kwitũ Kathiani, Kathiani Ruto ekie ata kuma 2022 mpaka ũmũnthĩ nĩ kenda tĩmũtũnge? Asante. Ĩ andũ makomenesa. Mbaitũ andũ ma Kathiani, lilikanai ũndũ tũnaisye kana ona kĩndũ kĩ kĩseo ona nyama, ona ũkamumunya mũno nĩyĩsaa ũkũtiikĩa. Na ĩla andũ meũsoma tĩawa kana wasyokea mũno mala atatũ, mwalimũ nĩwasyaasya akakĩta ũkũsukuma mbee ũkĩte ũmina. Kwoou vaa Kathiani tenda tĩsisye, ve andũ meenda kũsyokea mũno maũtongoinĩ, na tienda andũ maisyokea mũno maũtongoinĩ, nũndũ wasyokea mũno wĩĩtha waema kwathũkĩa mũndũ ũngĩ aĩ aĩle kũka kwĩka ũndũ ũngĩ vau kĩsionĩ. Aya. Na ndimea makome nesa na maendeeo ala matekwĩkwa Kathiani mokĩte na Nicholas. Ĩ andũ makome nesa, ndĩwenda second that. Nakwa nĩenda kwĩa andũ ma Kibwezi East, Masongaleni, Thange, Kĩnyambũ, kũndũ kwĩtawa Nzambani na Mũtitũ wa Ndei, nĩmatwĩthukĩĩsya na ma judge discussion ĩno fairly. Methe mesĩ kana ũtongoi ũla wĩvo twa compare na maũtongoi ala maĩtha mekw'o, ũũ nĩw'o the worst. Nũndũ ũmũnthĩ ũũ mauta vala mambatie mavika, ona twatavw'a Strait of Hormuz, mauta ma Uganda na ma Tanzania mesĩlaa o Strait of Hormuz ĩsu. Na pena correct position ĩnanengiwe nĩ Gachagua kana mauta ma Kenya maumaa ngalĩ ya Dubai maisĩlaa Strait of Hormuz. No. Na syĩndũ ila syendeew'e nĩ silikalĩ wa Ruto nĩ very pathetic na very inhuman, na ala me ivĩlanĩ metũmĩa ivĩla naĩ nũndũ mbesa ila makwata metũmĩa kwa kwĩka maũndũ matema. Ũkona mũndũ aendete mĩtokaa 10, ũkona ndeke, ũkona twĩ na ndeke ya ĩtawa presidential jet ya Kenya, ũkona Ruto aiaya jet ya ũmũtwaa kũndũ ta America, ya ũmũtwaa, yani, ĩ wastage nĩ too much. Okay. Na finally, ĩla 3.7 trillion ĩkoani ya Uhuru ya myaka 10. Aya. Wĩthe wĩsĩ ĩkoani ya Uhuru ya 8 8 trillion ya myaka 10. Nayo ve mũndũ wĩna 4.7 trillion ya myaka 3. Kwoou nĩ lazima tĩkakombea na Kilonzo ndũkatete kũĩa. Ũsu nĩw'o ũkweli. Asante, Malile. Kilonzo ya andũ makomelete. Ĩ, nakwa, mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya vala wĩ, eka nose kamwanya kaa na kũtũngĩa mũvea. Nĩsĩ twakusya masaa maku mũno, lakini kĩla nekala vaa nasya nĩ kana andũ nĩmoĩ na andũ nĩmesĩ kwĩsyaĩĩsya siasa na kĩ kyendee. Ketha we vala umĩte nũkwona syĩndũ Ruto wĩkĩte na syĩndũ ũkũnĩte nesa, ũkamũsakũa twavika eleveni. Wona andũ ala ma opposition ala manaĩ katika serikali for 10 years, ve kĩndũ manakwĩkĩe, na nũkwona ũtonya ũmatũnga nĩ kana mamine, nũndũ maybe 10 years nĩnaĩ mbaanu, nĩwe ũkwĩte akili ũkakũna kĩndũ kyu. Na kanotion kaa ka kwasya maisha nĩ momũ, nĩ ya Mũkamba, maisha moomie kuma ĩvinda ya tene. Ona mũsũngũ akuma ala kũu, aũmau maitũ mameaa maisha nĩ momũ. Ona ĩla tũkauma ala kũu tũthi maisha makethĩa momũ. Ona ve mzee wookie kũu Kenya 14 centuries wetawa Vasco da Gama. Nĩnĩsĩ ala mendaa kũmwona Mombasa mamwĩaa maisha nĩ momũ. Kũu kanotion kaa ka kwasya maisha nĩ momũ no kwenda ũka translate katika siasa. Nĩtũkwĩyasya na tũkwasya na tũkwĩyũmĩsya feelings sitũ. Eka tũsisye atongoi kĩla matonya ũtwĩkĩa ĩvinda yoo na mauma ala twĩ manzangĩ still matwendeesye. Mwĩthĩe na kĩwĩoo kĩseo. Yui, Malile osa calculator, ũmbĩkĩe hesabu yĩva. Yes. Nũndũ nĩ kana tũmine that case once and for all. Once and for all. Ya loan, eh? Ya loan. Yes. Chipu of 9%. Ngoja, ngoja. Nenda tũmine kĩna. Nĩ kana ũndũ ũsĩ kũkengani. Malile na Kilonzo mũkanene. Ũla ũkũmbĩkĩa hesabu isu no? Nĩ sawa. Nũvingwĩte? Aya, osa ĩ. Current debt, yes, o ya Kenya nĩ 13.02 trillion. Kwoou twasya 13 trillion, eh? Yes. All right? Yonthe? Ĩĩ, yonthe. Both domestic na ya nza. Aya, Uhuru ayumaala atiie, ti August 2022, yes. I mean, atiie 8.7 trillion. 8.7. Yes. Minus. Okay. 8.7. 4.25. 4.2. Na mbona wĩweta ũu? Aya. Yes. But Malile aisye, Ruto no triple ĩte. Yes. Nenda clarify kana Malile nũkenganie. Aisye triple. Okay. Nĩ triple ĩ. Nĩ maanisha 3 years. 3 years. Yani myaka 3. No, ti myaka 3. Nĩasya osete 4.2 in 3 years, ti triple. Gentlemen, eh? Kono atikala no kengiana. Yeah. Kesi twamina. Aya, ndio sio wawasya pole. Tavya mũsyaĩĩsya pole. No, no. Ningĩ nĩ 3 years, no tene wa kĩsũngũ. Aya, te andũ matũma SMS va. Great show. Great show, ũzetwa Philip Malile. Nĩ your namesake. Thank you, thank you, mũndũ wĩ Kelvin. Julius Nthenge, asya ĩnũkai na ũseo Erastus. Asante. Na ĩndĩ ve ũtũmani ũmwe noona vaa ndalĩosoma nũndũ walika tũendee na ũneena. Asya, follow nĩ ĩkũmbĩ yuma ngala. Nĩ Godfrey Mũnyao Nzioka, Nzioki kuma ngalĩko sya Kasola, Mavindu, Mbooni. Nake Samson Mũsyoka, ndeto sya w'o, kwitũ nĩ Mbooni na mũsumbĩ ũthyũmũe wĩa Uhuru ekĩthĩtye lami malelũ onthe. Tavye Kilonzo, mũsumbĩ ũthyũmũe wĩa Uhuru anatũmĩie 9 billion myaka 10, nake Ruto myaka 3 atũmĩĩte 80 billion ĩla ũnũũnenga kuna kũtũme syake. Na ĩndĩ akasya, akaminĩa akasya, onethwa Uhuru nĩwakovie, nĩtwoonie mbesa syake syeekie ata. Ruto atavye 4.2 trillion ĩla ũkovete myaka 3 ekĩte ata. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka. Naku, alright, nĩkomina yu. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM. Asante sana. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ twekiwa yĩĩ. Kwa oyu nĩenda kũũtia nesa, na ndiũtũngĩa mũvea ala namo mandetheesya kwaĩlya kũmbĩa siasa, mũkũni wa visa Sam Mbengei, director Kelvin Mwasia, mitandaoni live streaming yeekwa nĩ mũndũ wĩtawa Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye kana ndongoi, nasyo graphics syaĩlw'a nĩ Joshua Kĩtwa, na ĩndĩ mwandĩki wa livoti ya kũmbĩa siasa vilinginĩ wa maũvoo nĩ Kennedy Mũlei Mũlinge, livota witũ kuma kũya Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Ĩsu nĩyo timu ya ĩkũmbĩa siasa, nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tiwa nesa, twakwata mwanya ũngĩ, tũkaendeea Mbalile na Kilonzo, ngamamanthĩa mwanya ĩvinda yĩngĩ nĩ kenda syĩthĩa nĩtwaendeea kwa oyu. Tiwa nesa.